Just to remind you, members and officers are kindly requested to ensure that their mobile phones are switched off rather than put on silent at the beginning of the meeting. Similarly, iPads should have their mobile data under settings switched off. This will ensure that we avoid any interference issues with the translation and recording equipment. Right, on the agenda, first of all, I'm only aware of one apology for absence, and that's from Councillor Richard Owen-Jones. So I'll now read out the list of councillors. If you just indicate your presence, please. Councillor Richard Dew. Councillor Jeff Evans. Councillor Jeff Evans. Councillor John Griffith. Presennol. Councillor Trevor Lloyd Hughes. Mr. Cadeirydd, a pawb arall. Councillor Kenneth Hughes. Councillor Kenneth Hughes. Apologies, ymddiheuriadau cynghorydd Ken Hughes, Mr. Cadeirydd. Tydi o ddim wedi cael ei iPad yn ôl. Mae'r iPad wrthi'n cael ei drin. Okay, thank you. Councillor Vaughan Hughes. Bore da, bawb. Councillor Llynnos Medi Hughes. Councillor Carwyn Jones. Bore da, Mr. Cadeirydd. Bore da, bawb. Councillor Marion Jones. Bore da, bawb. Councillor Eric Jones. Bore da, Councillor Robert Llewellyn Jones. Councillor Robert Llewellyn Jones. He's having problems with this iPad as well, Mr. Chairman. Oh dear, okay. Councillor Alan Morris Jones. Bore da, Mr. Cadeirydd. Councillor Gwilym O Jones. Bore da, sydd â chi gyd. Councillor Alan Mummery. Bore da. Councillor Brian Owen. Bore da i chi, Mr. Cadeirydd, ac i pawb arall. Councillor Bob Parry. Bore Councillor da. Okay. Councillor Gary Pritchard. Bore da, bawb. Councillor Dolan Rees. Bore da, bawb. Councillor Margaret Mailey Roberts. Bore da, pawb. Councillor Alan Roberts. Bore da. Councillor David Roberts. Bore da. Councillor John Arwell Roberts. Bore da, a dwi hefyd gweld bod cynghorydd Jeff Evans yn presennol fyd. Yes, yeah, I've seen that. So, yeah, okay. Councillor Nicola Roberts. Bore da, pawb. Councillor Peter Rogers. Councillor Peter Rogers. No, okay. Councillor David Rees Thomas. Bore da iawn, bawb. Councillor Ian Williams. Bore da. And Councillor Robin Williams. Bore da. Okay, just to go back now, Councillor Peter Rogers. No, Councillor Peter Rogers? No. Councillor Robert Llewellyn Jones, have you managed to join yet? No, okay. Mr. Okay. Cadeirydd, dwi'n bresennol hefyd. Dwi'n check the fees, dwi'n bresennol hefyd. Oh, sorry, Richard. Sorry, okay. Thank you for that. Dim problem, diolch. Did I miss anyone else out? No. Okay, thank you. Starting with the officers present now, if you just indicate your presence, I won't go through the titles, but the chief, starting with the Chief Exec, Anwen Morgan. Bore da, pawb. Dylan Williams. Bore da, pawb. Good morning. Mark Jones. Bore da, pawb. Beth Ann Owen. Bore da, pawb. Rhys Hughes. Bore da. Carys Edwards.
Bore da bawb. Hugh Percy, Bore da. Christian Branch, Bore da. Dewi Francis Jones, Bore da. Ned Michael, Bore da. Rhys H. Hughes, Pawb. Arwel Owen, Bore da bawb. Emma Edwards, Bore da pawb. and Wen Davis. Wen Davis. Okay. Caroline Williams, Bore da pawb. Tristan Owen, Bore da. Rhys Williams, Bore da. Gethin Jones, Bore da. and Harrod Rebecca Jones. Bore da. I've had apologies for Vaughan Roberts. If there's anybody present that I've missed? Mae y cynghorydd Peter Rogers yn trio dod i mewn, Mr Cadeirydd. Okay. Should be with us shortly. Okay, thank you for that. Okay, first of all then, I'll ask for a declaration of interest. Members and officers are reminded that there is no need to declare an interest unless there is to be discussion on any matter in which he or she has an interest. Mr Cadeirydd. Yep. Gai ddatgan diddordeb ar rhif 13, yr eitem i wneud efo dedd rhentu cartrefi. Mae gen fi ddatgan diddordeb personol, dim rhagfarnol, a wedi derbyn cyngor cyfreithiol. Mae'n iawn i fi gymryd rhan a fi fydd yn cyflwyno'r adroddiad. Diolch. Okay, thank you for that, Councillor Jew. Emma Morgan? Ia, ar eitem Yes, on 17, item 17, fi hoffwn i ddatgan I'd like diddordeb to ar ran y express an prif interest on behalf of the chief officers. A mi fydd y swyddogion yn Those gadael ar relevant gyfer officers will be leaving because of the item. Cyfieithiad ar dod ar draws. Cyfieithiad drwodd wan. A draws pawb. We're receiving the Da ni'n mynd clywach chi wan anwen, sori. Felly, mi wna i ddechrau eto ar eitem 17, gai ddatgan diddordeb ar ran y prif swyddogion gwelwch yn dda, y datganiad polisi. Mae'n ddrwg iawn gyda fi, ond dwi ddim yn clywed chi'n dda iawn. Mae'r sŵn di mynd gyda chi mynd i ofyn, Mrs Morgan. Amlwg felly, i ddweud yn bod hwnna'n well. Sorry, I think we encountered difficulties with the. Yes, that's what. Before we proceed, can we just clarify? We didn't hear anything that Mrs Morgan said there, Mr Chairman. Okay, you didn't. They didn't hear you, Amwen. And I didn't. I had no interpretation coming through, so. And we had interpretation coming through on the standard line, so there was obviously an issue. Oh, okay, thank you for that. Felly, ar eitem 17, hoffwn ddatgan diddordeb ar ran y prif swyddogion a fydd yn gadael y cyfarfod ar gyfer yr eitem polisi tal. Diolch yn fawr iawn. Nawr obeithio bod hwnna well. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Okay, were you okay on that? I had no interpretation, but that's okay. I know that what was said there. Yes. Okay, moving on. We'll go to the item 2 on the agenda. Mr Cadeirydd. Yes. Oherwydd bod gennau ferch yn gweithio i'r cyngor, dwi'n yn gwybod os dylwn ni ddatgan diddordeb ar 17, ond mae'n debyg bod pawb mewn sefyllfa debyg. A felly dwi'n meddwl bod yn rhagfarnol. I'm sorry, I had no interpretation come through there. Sorry, Councillor Miriam Jones, but. What I said was that because I've got a daughter. Okay, sorry, yes, it's coming through now. Okay, it went off. Yep, thank you. Okay, so Miriam Jones has declared an interest. Thank you for that. We now go to the minutes. Sorry, Glenn, I've got my hand up as well.
Sorry, yeah. Dwi'n meddwl allan, sa'n beth drwg i mi ddatgan diddordeb ar 13 chwaith, am yr un rheswm fatha, am rheswm tebyg i Rhys y Diw mewn ffordd lly. Ond dwi'n wedi cael cyngor, ond na i beidio gymryd rhan y dafodaeth yma. Okay, thank you for that, David. Item 13 this time. Thank you. Mr Cadeirydd, dwi'n datgan ar item 13 hefyd, a fyddai ddim yn cymryd rhan yn y drafodaeth. Diolch yn fawr. Thank you for that, Aled. Anybody else declaring an interest on that item or any other item? No? Okay, thank you. So we'll move on to item 2, which is the minutes of the meeting of the County Council. Please note the only part of the minutes that can be discussed is their accuracy, and no motion or discussion shall take place on the minutes except upon their accuracy. So I'm requesting approval of the minutes of the County Council meetings held on the following dates: on the 7th of December 2021, on the 21st of December 2021, an extraordinary meeting, and on the 11th of February 2022, an extraordinary meeting. For the purposes, this is a very long meeting, or it could potentially be a very long meeting. So I request that if you are in agreement, that we propose by affirmation that the minutes be accepted, unless there are any objections or abstentions in relation to those minutes. Is there any objections or abstentions? Could you please make it know? Ga'i gynnig bod nhw'n gywir felly, Mr Cadeirydd. Thank you for that. Thank you for that, Clynas. Hapus i eilio, Mr Cadeirydd. Yes, for a seconder. Thank you for that. Mr Cadeirydd. Those minutes are accepted. Thank you. We'll now move on to item 3, and that's to receive any announcements from the chairperson, leader of the council, or chief executive. I will start with my chairman's announcements, which are, first of all, I would like to congratulate the Triada Royal National Lifeboat Institution lifeboat crew who have been recognised for their bravery. The volunteer crew of the B-class Atlantic 85 inshore lifeboat, consisting of the helm Lee Duncan, David Griffiths, Lee McCann, and Michael Duran, had rescued a female surfer who was in trouble during gale force 9 winds. Mr. Duncan received a silver gallantry medal in recognition of his leadership, seamanship, and exemplary boat handling, while the rest of the crew received bronze medals in recognition of their courage during the rescue. The entire Triada Bay team involved in the rescue also received a chief executive's commendation. Congratulations go to Ysgol Ysgeifio School, who have reached the shortlist for a St. David's Award for the support given by staff to a family at the school following the terminal diagnosis given to Anya, one of the pupils of the school, in October 2020. Despite the challenges of the COVID pandemic, the school supported Anya and her 7-year-old sister and did everything they possibly could to ensure that Anya was supported at school, and also did everything possible to support the other children affected by the illness of their friend, helping to make memories that will stay with Anya's sister and friends forever. Anya lost her battle in June of 2021. And even though it was almost the summer holidays, the staff of the school were a great support to the school and family by working with external agencies to offer support to Anya's sister and friends and raising money for charities who continue to support the family and the school. I would like to take this opportunity to thank Anwen Morgan on her retirement after 39 years of hard work on the island as our present chief executive. From starting as a Welsh teacher in 1983, Anwen progressed to be head teacher of Ysgol Uwchradd Bodedyn in 2007. During this time, she demonstrated considerable enthusiasm, capability, and commitment with her well-known business-like or no-messing approach. Anwen joined the council as deputy in 2016 and then progressed to be chief executive. The majority of her time as chief executive has been during the COVID pandemic period. Despite all the uncertainties and numerous challenges, Anwen has again demonstrated visible leadership and unparalleled commitment.
I doubt that no one has put more time and effort into keeping Anglesey and its people safe during this time. This effort is to be applauded and will not be forgotten. During this period, critical business as usual services have been maintained. The council has collaborated, priorities and communicated regularly to inform staff and residents of the situation, advice and guidance. Anwen's passion for people, the island and the Welsh language is unrivaled, and you will leave a lasting positive legacy which the new council can hopefully build on. I very much hope that you will not be retiring completely and will continue to remain busy and active, whatever you do. I would like to thank you, Anwen, and wish you happiness and health for the future. Moving on now, that this will be the last meeting of the present County Council. It's the last, as I say, last County Council meeting for the present council. I would like to thank everybody, elected members and officers, for their cooperation and hard work during the last 5 years. Best wishes to all elected members who are not standing for re-election, and good luck to all members who are hoping for re-election. I would like to say personally that when I became a councillor, you started off as colleagues, but I think over the years, a lot of you have become friends as well. So from a personal point of view, it's been a pleasure to know you. Sadly, I'd like to offer our sincere condolences to former serial councillor Alwyn Rowland and family on the recent loss of their daughter Sandra. Our sympathy also to any member and staff who have now suffered a bereavement recently, and I would now like to ask you all to pause as a mark of respect. Okay, thank you, everybody. Could I call upon Anwen Morgan, the Chief Executive? Would you like to say a few words before we move on to the order of business? Iawn. Diolch yn fawr iawn, a diolch yn fawr iawn am y geiriau caredig. Mae hi wedi bod yn wir fraint gweithio yn fy sir enedigol, a gobeithio wedi gwneud chydig bach o gyfraniad at yr ynys arbennig sydd gynnon ni. Yn fyr iawn, gai ddymuno'r gorau i chi, y gorau yn bersonol ac yn eich bywyda a'ch gwaith bob dydd. Gwlad y Medra ydru Sir Fôn, a mae rhaid i gofio hynny. Ac un peth fyswn i'n ei ddeud, mae'n hynod allweddol rwan o symud ymlaen i'r dyfodol, fod pawb sy'n gwmpas y bwrdd yma yn parhau i gydweithio yn barchus a phroffesiynol. O wneud hynny, mi fedra ni symud ymlaen i ddyfodol mwy disglair ar gyfer yr ynys a'i phobl. Gyda hyn o eiriau, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Thank you for that, Anwen. Could I call upon Councillor Ynys Môn, if you'd like to say a few words in respect to that before we move on to the order of business? Diolch, Mr Gadeirydd, ac fel ydych chi'n nodi, hon ydy'r cyngor sir o'r cyfnod yma, ac mae o'n amserol iawn bod cyfnod Anwen yn dod i ben hefyd. Felly, gai ategu'r geiriau na ddydwch chi, ac hawdd ydi deud bod ers 1983 mae Anwen wedi bod yn rhan o cyngor sir Ynys Môn ac wedi rhoi pob dim i fewn i'r gwswyddi mae wedi gael ar yr ynys yma. Mae hynny yn ymrwymiad aruthrol ac mae'r gwahaniaeth mae wedi wneud ym mywydau bobl bod o'n blant yn yr ysgol ac wedyn yn ystod y cyfnod yn y cyngor wedi bod yn effeithiol ac hefyd mae wedi gallu dylanwadu gymaint. Dwi'n gwybod faint mae personoliaeth Anwen a'i gallu hi i gyfathrebu wedi gwneud o ddaioni i ni fel awdurdod. Ac yn hollol ar lefel personol, fedrai'n deud faint o anrhydedd oedd o yn 2019 i sefyll wrth ymyl y ddynas cyntaf i ddod yn brifweithredwr y cyngor Ynys Môn. Trist o beth bod i wedi gofod disgwyl tan 2019 i ni bod yn ddwy yn arwain ar yr un cyfnod, ond dwi'n cyfri fy hun
Anwen bod ni'n mynd i fynd i lawr yn hanes ac i ferchaid ifanc a merchaid yr Ynys. Dwi'n gobeithio bod ni wedi dangos dylanwad ac yn yr wythnos lle oedden ni'n dathlu diwrnod rhyngwladol y merchaid, dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod ni'n cofio bod rhaid i ni torri'r cwys cyntaf neu mwyn wneud yn siŵr bod yna ferchaid yn dod i'n dilyn ni yn yn rholau ni hefyd. Ond yn ystod, dwi'n neb wirioneddol yn gwybod faint mae Anwen yn ystod yr argyfwng wedi rhoi i'r swydd. Mi oeddan ni yn gallu cyfathrebu bron bob awr o'r dydd ar adegau. A mi oedd Anwen wastad ochr arall i'r ffôn ac oedd hi wastad yn mynd ac yn cael yr atebion ac yn mynnu atebion hefyd. Ac Ynys Môn oedd yr nod drwy'r adeg. Ynys Môn, bobl Ynys Môn a diogelu Ynys Môn, a mae wedi gwneud hynny'n eglur ar lwyfannau lleol, rhanbarthol a cenedlaethol, a dwi jyst eisiau diolch o galon iddi, a mae o wedi bod yn braint cael gwneud hanes efo chi, Anwen, mae o wirioneddol wedi. Ac gai hefyd, Mr Cadeirydd, nes i ddeud yn 2017, pan o'n i'n sefyll o'ch blaen chi i gael fy hymeradwyo i fod yn arweinydd, mod i yn falch iawn o'r awdurdod hwn ac yn gwerthfawrogi staff y cyngor. Ac wrth i'n hyfnod i ddod i ben, gai i roi nodyn personol i holl staff y cyngor i ddiolch o galon iddyn nhw am y 5 mlynedd dwytha. Bydd yr un ohonyn nhw wrth ddod i fewn i'r swyddi mwy na thebyg yn disgwyl be oedd ei blaenau nhw, ond maen nhw wedi addasu ac ymatab mor gadarnhaol yn ystod y cyfnod yma, a da ni yn ffodus iawn. Mae bob un ohono ni, dyma dwi'n deud y staff newydd yn yr anweithiad, cogs ydy bob un ohono ni. Does am un cog yn bwysicach, mae'r dall yn y peiriant yma. Mae bob cog yn neud i'r peiriant droi. Ac mae nhw wedi gwneud yn siŵr bod y peiriant yn troi, a dwi eisiau bod y neges yn mynd yn ôl i staff y cyngor faint maen nhw'n cael eu gwerthfawrogi, a fysa'r peiriant yma ddim yn troi hebdyn nhw. Felly diolch Mr Cadeirydd ac Anwen, dymuniadau gorau i chi, ag yn Glen, dwi'n yn gweld Anwen yn aros yn segur, fyswn i'n dychmygu bod gen hi restr o'i blaen yn barod erbyn mewn bythefnos i fi ddechrau ar y gwaith. Diolch i chi. Thank you for that, Lynys. Anybody else like to speak before we move on to the next order of business? Mr Cadeirydd, rwy'n hoffi ategu be sydd wedi cael ei ddeud, be mae'r arweinydd wedi ddeud, ac aina hefyd o ran yr wrthblaid. Diolch i Anwen, a diolch ni am ei gwaith calad, a dymuno iechyd a bob hwyl iddi yn ei ymddeholiad. Diolch yn fawr chi Anwen, da chi wedi bod trwy gyfnod calad efo'r pandemig, a wedi dod allan ohono fo yn arbennig o dda. Diolch yn fawr iawn i chi am bob dim a dymuniadau gorau. Diolch yn fawr iawn. Thank you for that, Councillor Owen. Councillor Nicola Roberts. Helo, diolch yn fawr iawn. Ia, mond eisiau deud gair bach oeddwn ni i ddiolch yn fawr iawn i Anwen fel yn prif weithredwr ni ddechrau fe. A ia, braf a balchder mawr oedd o gael merch neu dynas yn yn arwain ni yn y cyngor. Mae'n ddynas gry, ond dal i fod yn agos at rhywun. Di heb anghofio ei gwreiddiau, rhywbeth sy'n bwysig i mi, a balch i weld rhywun arall yr un peth. Fe fi collad mawr ar eich ôl chi. Dwi'n diolch am y cymorth a'r cyfeillgarwch da chi wedi reid i mi dros y blynyddoedd dwytha. A Dylan, mae gen ti sgidiau mawr i lenwi, ond pob dymuniad da i chi. Yn yr un modd, ia, mae eisiau diolch i staff y cyngor. Sôn am newid ers pam gathan ni'n ethol yn 2013. Teimlo fatha bod ni'n mynd i fewn a bod y waliau i fyny go iawn rhwng y cynghorwyr a staff. Teimlo bellach bod gennym ni berthynas gwell na rioed efo pob un one Jack o'na chi. Dwi'n meddwl bod chi ar gael pob tro i ni mewn mater o funudau'r hanamla os rhywbeth da chi braidd rhy ar gael illa ar adegau ni. A dwi'n teimlo bechod dros da chi yn derbyn ebus gwirion gyn bobl fel fi pob awr o'r dydd, ond yn diolchgar dros ben. A diolch ola wrth gwrs ydy nghyd aelodau. Mae'r berthynas dwi wedi gael efo bob un o'na chi wedi bod yn werthfawr dros ben i mi. Dwi wedi dysgu llwyth gyn bob un o'na chi. Dwi'n drist ac yn gweld bechod mawr yn colli ambell un o'na chi sydd ddim yn ail sefyll, sydd wedi bod yn fentor gwych i mi. Da chi'n gwybod pob un one Jack o'na chi bwda chi. Felly dwi'n ddiolchgar am eich cyfeillgarwch, eich cymorth, ac ambell i ffrau fo bob un o'na chi dros dro. Ond ia, diolch yn fawr iawn i chi. Bob un one Jack ac
pob lwc i rai o'na ni sy'n mor wirion i fod yn sefyll eto mis Mai, ia. Diolch. Thank you for that, Councillor Roberts. Councillor John Arwell Roberts. Ie. Anwen, mae wedi bod yn plesar gweithio efo chi dros y blynyddoedd yma. No nonsense, dim lol o gwbl. Ac dwi'n ategu bob gair pobl wedi sôn am bore yma. Enwedig y cadeirydd, nath o cymryd geiriau fi allan o ceg i mewn ffordd, ond bob lwc yn y dyfodol i chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Thank you. And Councillor Alan Mummery. Gair o ddiolch i chi, Mr Cadeirydd, am eich geiriau parthed enwebiad ysgol ysgeifiog am ei gwaith arbennig. Yr oedd ania bach fel mae rhai lach chi'n wybodol yn orwires i mi. Diolch yn fawr iawn i chi. Thank you for that, Councillor Mummery. Councillor Trevor Lloyd Hughes. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd, a diolch yn fawr am eich gwaith a gorfod ydych chi wedi wneud. A dwi'n siŵr mae gennych chi gyfarfod anodd o'ch blaen chi heddiw, ond dwi'n siŵr eich pob cyd fel gobeithio. Ond ydych chi fel hynna yn un o Ynys Cybi, ac os ydych chi'n rhoi gwen fel marwel gwybod yn yngwaith efo yn y gwasanaeth ambulans, os ydych chi'n rhoi gwen ar wyneb rhywun, unrhyw adag yn y dydd, dwi'n meddwl bod wedi gwneud yn waith. Dim jyst fel cynghorydd, fel person hefyd. Ac Anwen, i golchau y gwen na cyn cyfarfodydd. Diolch yn fawr iawn. Thank you for that. Councillor Bob Parry. Wel, gaina ddiolch yn fawr iawn i chi fel cadeirydd am y flwyddyn dwytha. Ond diolch arbennig i Anwen, y prif weithredwr olaf ddau i gweithio hefo fo. Dwi wedi gweithio fo 11 o wahanol prif weithredwr yn y 41 mlynedd dwi bod ar y cyngor. Ond mae wedi bod yn bleser mawr cael gweithio efo chi, fel mae wedi dweud, y wen oedd codi'ch calon chi, ac yn rhyw wmff yna chi i symud ymlaen. Dwi'n gwybod chi wedi gweithio yn aruthrol o galad, a chi a'r arweinydd wedi gweithio oriau mawr hefo'r Covid. Enjoywch eich ymddeoliad. Thank you for that, Councillor Parry. 41 years. Wow, that's some record. Thank you. Councillor Gary Pritchard. Diolch, Mr Cadeirydd. O'n i'n meddwl ella so werth i fi jyst deud gair bach achos o'n i'n ddisgybl yn ysgol Cymraeg Form 3 yn ysgol Boded efo Anwen yn athrawes Cymraeg arna i, ac erbyn hyn 9 mis byr fel cynghorydd efo Anwen yn brif weithredwr ar y cyngor, rhyw bookend bob ochr. Dwi'n gwybod faint mae Ynys Môn yn olygu chi, a dim ond eisiau dymuno pob lwc i chi yn y dyfodol yna. Diolch yn fawr iawn, Gary. Ac a yna hefyd dymuno y gorau i Dylan Williams yn ei swydd newydd. A dwi'n gwybod geith o'r un gefnogaeth gyda chi gyd ac y ces yna. Eto lles yr Ynys. Pob dymuniad da, Dylan. Thank you for that, Anwen. Right. I think we can now move on to item 4, presentation of petitions, and just to note that no petition has been received in accordance with paragraph 4.1.11 of the Constitution. We now move on to item 5, the notice of motion pursuant to rule 4.1.13.1 of the Constitution, and I call upon the leader of the council. Diolch. Rydyn ni fel Cyngor Sir Ynys Môn yn dangos ein cefnogaeth i bobl Wcrain, gyda'r fannar yn chwifio yn y pencablus a llaw gyfeillgar bobl Môn yn barod i roi lloches a chefnogaeth i rai sydd ei angen. Thank you. And now call upon Councillor Marion Jones. Dwi'n eilio y cais yna. Thank you. Okay, I don't know if you wanted to elaborate on that, but no, you're okay. Okay, thank you for that then. So after the motion has been made, it's been seconded. So the proposer,
is to be given an opportunity to respond. Everybody okay with that? Yeah. If has anybody got any objections or abstentions? Mr. No? Cadeirydd, So, Mr. Cadeirydd, yes, Councillor Jones. braf gweld y cynnig yma ger bron a llwyr cefnogi'r cynnig yma achos dwi'n siŵr bod ni gyd yn teimlo am y lluniau da ni weld yn ddyddiol ar y teledu yn echrydus ac yn drist. Nid wedig pan da ni'n gweld mama a plant bach yn ffoi a hefyd pan da ni'n gweld bod ysbytau yn cael ei bomio yn ddi-drigarad. Ond mae geiriau anthem cenedlaethol y Ukraine yn dweud Ukraine has not perished yet ydy'r union drosi o'r geiriau. Ond dan obeithio yn y misoedd i ddwad fydd Ukraine yn ffynnu unwaith eto. Ond mae yna lot o waith a i'w adeiladu pan gobeithio ddeith heddwch yn ôl yn fuan i'r wlad drist yna. Gai ond gofyn yn barchus i'r cynigydd, ond os wneith y cynigydd ddim derbyn hyn, tydw i'n isio gwneud pleidlas na dim byd, bod ni yn ychwanegu bod ni fel cynghorwyr yn barod i wneud be fedra ni'n hunan hefyd i ddangos cefnogaeth yn bersonol. Dwi'n gwybod fysa ni'n derbyn teulu o Ukraine mewn un tŷ ni, fel dwi'n siŵr sawl un ohonoch chi, a bod ni'n ychwanegu hwnnw i'r cynnig. Ond, Mr. Cadeirydd, os ydy'r cynigydd ddim yn hapus i dderbyn hynny, dydw i ddim yn mynd i wneud o'n yn amendment, mond gofyn os fedrwch chi adio fo, ato fo. Ond fel dwi'n dweud, os wneith yr arweinydd ddim i dderbyn o, dydw i ddim yn mynd i wneud o'n gynnig ffurfiol. Os gai ymatab, swn i'n diolchgar. Eisiau fi ymatab wan, Mr. Cadeirydd? Yes, please, if you would, Councillor Meddy. Dwi'n meddwl, o'r geiriau, dwi wedi trio geirio fo mewn ffordd i'n bod ni cynghorydd Aled Morris Jones, achos mae'n deud bod ni fel bobl Môn yn barod i roi lloches a chefnogaeth, a da ni fel cynghorwyr yn bobl Môn. Felly, swn i'n deud chi bod fi wedi eirio fo mewn modd fel bod o'n barod yna, a bod pawb yn cael ei gynnwys yn bobl Ynys Môn yn barod i roi lloches a chefnogaeth i'r rhai sydd i angen. Dim bod fi'n anghytuno, dwi jyst yn gweld bod fi wedi sgwennu fo fel bod ni'n neu hynny'n barod. A chi gai ddiolch am yr esboniad. Na i ddim, beth o'n i yn drio ceisio wneud oedd bod ni fel arweinyddion yn danos esiampl o beth da ni'n feddwl bai hynny. Ond mi ydawai'r pwynt lle mae o. Diolch. Okay, thank you for that, Councillor Morris Jones. Councillor Trevor Lloyd-Hughes, did you wish to speak on that? Or? Os gai, Mr. Cadeirydd, mwyn gwybodaeth, maen nhw'n casglu wahanol bethau at campaign yr Ukraine, a mae'n mynd i canolfan yn Kingsland ac yn neithiwr, a mae'r lle yn orlawn. Maen nhw'n gorfod defnyddio lle yn canol tre Caergybi a bod yn orlawn o ddillad a sgidiau a felly. Ond ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, y peth pwysica ydy bod nhw eisiau arian ac maen nhw eisiau mynd ar yr rhoddion yma o Gaergybi i Ipswich. Ac os oes rhywun yn rhywle a bod o'n helpu y cyfeillion, dwi'n siŵr os ydy bod cael clywed gynnwch chi. Rhyw gair bach fel ar sgynnu, Mr. Cadeirydd, a diolch i bawb am y gefnogaeth, a diolch i bawb i bobl yn Ynys Môn am feddwl am y sy'n waith allan ni. Diolch yn fawr. Thank you for that, Councillor Trevor Lloyd-Hughes. So can we, in relation to that, accept that that's been proposed by affirmation without having go into the vote? Councillor Ynys Môn, do you wish to speak on that? Yeah, dwi jyst dipyn bach yn nervous, sorry. Dwi jyst yn poeni bod y cynghorydd Aled Morris Jones yn neud rhyw ensyniad bod ni fel arweinyddion cymunedol ddim yn barod i wneud. Felly, oes angen, ydy o'n well felly bod ni'n newid y geiriad i ddeud a llaw gyfeillgar bobl Môn a'r cynghorwyr yn barod i roi lloches.
Dwi'n yn licio gwahaniaethu fy hyn i bobl Môn, achos un o bobl Môn ydw i. Ond os ydych chi yn teimlo hwn hapusach, dwi'n eisiau neud rhywbeth negyddol o hwn, achos dwi jyst eisiau fod rhywbeth bod yn ni gyd yn gallu cytuno mewn undod. Felly, just eisiau gofyn wrth y cynghorydd os ydi o'n bodlonach, ond fel dwi'n dweud, dwi'n gweld fy hyn yn gyfartal i bobl yr ynys, a dwi'n gweld fy hyn yn wahanol, felly ond mae'n hollol, achos bysa fo yn braf o beth bod na just undod yn llawn ar y cynnwys, os di hynna'n iawn. Diolch, Mr Cadeirydd. Mr Cadeirydd, os gai just ymateb. I think so. Mae yna undod achos nes i ddim gofyn am bleidlais, gofyn ella just i ddangos arweiniad mewn ffordd positif fyddwn ni'n drio wneud a dangos bod na un frydiaeth ymysg ni gyd, ond mond hynna fyswn ni'n wneud yn barchus. Diolch. Thank you for that, Callum. Mr. Maurice Jones. I think it's a very emotive subject, this, and really, I think we're all of one mind that we want to support the Ukrainians in their cause. But Councillor Marion Jones, do you wish to speak on that? Sorry, your mic's on. Off. Rwy'n gen i, nes i gefnogi ag eilio y cynnig cyntaf, a dwi'n meddwl bod bod y cynnig yn iawn fel mae o. Da ni ddim eisiau rhoi dosbarthiadau neu dewisiadau yn fama. Da ni gyd yr un peth o dan o flaen bom neu bwled. Ac wrth feddwl am bobl Ukraine, da ni y Môn yn un bobl yn meddwl amdanyn nhw. Diolch. Thank you for that, Councillor Marion Jones. I know that Councillor Alice Maurice Jones did indicated that he didn't want to go to a vote on that, so can we accept that that's been agreed and that we can move on? Yes, agreed by affirmation. Thank you. I call again upon Councillor Marion Jones in relation to your notice of motion. Again under item 5. Diolch, Mr Cadeirydd. Fel da ni wedi bod yn unfrydol efo y cais blaenorol, oeddwn ni'n gobeithio cyn ddoe fyse y cais yma yn unfrydol a bod o'n cael ei ddall fel mae wedi cael ei sgwennu. Oherwydd be ar ei ddigwydd ddoe, dwi'n mynd i ddarllen allan y cais i gyd, oherwydd mae'n debyg bod un aelod ddim yn dall be oedd y cais. Y cais ydy bod Cyngor Sir Ynys Môn yn gofyn i Lywodraeth San Steffan datganoli i Lywodraeth Cymru yr hawl ar grym iddynt fedru creu gwyliau banc i Gymru. Yr ail paragraff dwi wedi rhoi ydy mae teimlad gan bobl Cymru beth bynnag yw eu cefndir a'i traddodiad i gefnogi nawsant Cymru Dewi Sant ac i ddathlu hynny ar fawrth y cyntaf yn flynyddol. Ar hyn o bryd, mae'r hawl i greu gwyliau banc wedi rhoi i Lywodraeth yr Alban ac i Lywodraeth Gogledd Iwerddon, ond nid i Lywodraeth Cymru. Felly gofynnir i Lywodraeth San Steffan yn yr un modd ddatganoli drwy'r Banking and Financial Dealings Act 1971 yr hawl i greu gwyliau banc i Lywodraeth Cymru. Mae galwad i sefydlu dydd Gwyl Dewi fel Gwyl Banc yng Nghymru. Mae hyn wedi ei wrthod gan Lywodraeth San Steffan ar sail ariannol ar nifer o adegau, ond byddai Gwyl Banc yn hwb sylweddol i Ynys Môn yn ei chefn gwlad a'i thwristiaeth. Yn sylfaenol, nid mater o gost ydy hyn, ond mater o werth ac egwyddor. Trwy hyn, gofynnwn i holl bobl Ynys Môn anfon at Lywodraeth San Steffan efo neges debyg i ni uchod a chopïo ei haelod seneddol i'w neges. Diolch, Mr Cadeirydd. Thank you for that, Councillor Marion Jones. Can I ask if there's a seconder for that motion before anybody else wishes to speak on that? Dwi'n hapus iawn i eilio cynnig, Mr Cadeirydd. Thank you for that, Councillor Pritchard.
Okay, anybody wish to speak on that motion? Councillor Peter Rogers. Thank you very much indeed, Mr. Chairman. Yeah, I'm quite astounded at this motion, and I think for the mover of the motion to mention the correspondence that happened yesterday, obviously raising concerns about it. I don't think that really the councillor who's put this motion forward fully understands this situation. You know, this it's not a matter of cost. Who is going to pay for it? Are you aware? I mean, I don't know. Have you ever employed people? Have you ever trained and put money into employment of people? And now you're wanting to create in Wales a further bank holiday, which won't go Monday, Tuesday, Wednesday, it's whenever that first day goes. And when you look at the celebrations that took place last week or something in our schools, I was so impressed by what education did to recognise St. David's Day. The problem that you've got is that you have forgotten that we as an authority went down this line a few years ago of making a bank holiday. Do you know why we stopped recognising it as a bank holiday in Ynys Môn with our own staff and particularly teachers, who were obviously our staff? Do you know what the cost was then to the authority? And in another half an hour, we're going to debate the budget. But in these critical times, financial times, you're wanting to increase the rates by a proportion again. But before we get to there, you want to try to impound more financial cost on the ratepayers on Ynys Môn. There are so many problems with having a further bank holiday. Go across a little bit to Flintshire, to De Havilland's, and the massive workforce that is there. And a lot of those workers work in England because it's right on the border. Massive employers. This will be right down down in the valleys and down in England. I don't think you thought this out at all. I mean, who's going to pay? I mean, the problem's got to be, who's going to pay for it? Everybody. We all want days off. We've got to forget about days off and start to buckle down. We are in a crisis. You've only got to look to Ukraine, that we have really got a severe crisis, and we've got to recognise that. And I would plead with you all, is the sensible ones there of you, to vote this down, and let's get into a better place. I'll give you an example of what it cost, and this is from a Freedom of Information request that I put down in 2014. And the question was, what is the total financial cost to the authority of granting all council staff a debt to celebrate St. David's Day? And 3, what is the cost, what is the financial cost to the Education Authority, again, to honour St. David's Day? And this response came at that time from the Deputy Chief Executive, Mrs. Bethan Jones. And it was copied in to all the senior management. And it also, it was the Chief Executive, Lifelong Learning, Director of Community, Head of Environment and Technical Services, and the Finance Portfolio holder. The cost then, in 2014, was £250,000. £250,000. And you will know that since 2014 to now, that you will be doubling that figure. And I'm asking you how you can absorb costs of that much into this authority by this ill thought out proposal for St. David to celebrate St. David's Day. Let us remember of the people who employ people on the island. They have to fit this bill. It will be a disincentive
for companies even to come here to think you've got an authority here who could be proposing such stupidity. I plead with you all not to support this, either to abstain or vote it down. Please, please, common sense must prevail. Okay, thank you for that, Councillor Rogers. Just on 5 minutes, so well timed. Councillor Gary Pritchard. Diolch, Mr Cadeirydd. Ymateb I Cynghorydd Peter Rogers, dwi'n credu mai yr cynigwr sydd wedi cam ddall. Y cynnig, dwi'n credu mae'r Cynghorydd Rogers sydd wedi cam ddall. Gofyn am yr hawl I Lywodraeth Cymru wneud y penderfyniad mae'r cynnig, nid creu gwyl yn hunan yma ar Ynys Môn. Yng Ngogledd Iwerddon, maen nhw'n cael 10 gwyl y banc y flwyddyn. Yn yr Alban, maen nhw'n cael 9 gwyl y banc y flwyddyn. Yma yng Nghymru a Lloegr, da ni'n cael 7. Yr unig beth mae'r cynnig yn ei ofyn ydy cynnig gofyn I Lywodraeth Cymru gael yr hawl I wneud y penderfyniad I gael gwyl banc ar dydd ein nawddsant. Fel dwi'n dweud, dwi'n credu mai y Cynghorydd Rogers sydd wedi cam ddeall y cynnig, nid y cynnigiwr. Diolch. Thank you for that, Councillor Pritchard. Councillor John Arwell Roberts. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Pawb a'i farn, mater y gwyddor di hwn. Dwi'n cefnogi y cais fel bedodd Gary, y tegid bob beth mae Gary wedi dweud fan'na. Gofyn am y hawl da ni trwy Cymru I gyd, dim jyst Ynys Môn. Fydd o'i fyny i'r cynulliad y diwedd y dydd Ynys San Steffan, ond rhaid ni gofyn bydd mater y gwyddor. Diolch yn fawr. Thank you for that, Councillor Roberts. Councillor Nicola Roberts. Helo, diolch. Rhannol gytuno efo'r Cynghorydd Rogers I fod yn onest, bod o wedi methu'r pwynt gwreiddiol. Dim yn lle ni fel Cyngor Sir ydy bod yn rhoi gwyl banc ychwanegol. Da ni wedi trio a da ni'n methu am bod o costa normal. Wedyn dwi'n meddwl na gofyn ydan ni I gael yr hawl gan y Llywodraeth I fod yn pennu ein dyddiadau gwyl yn banc yn hunan, fel maen nhw yn yr Alban a'r Werddon wrth gwrs. Da ni'n Gymru, balch Cymru, Cymraeg, ac eisiau bod yn medru dathlu hynny, a pa ffordd well heblaw am gael yr hawl I fod yn deud pa bryd ydyn ni eisiau dathlu hyn. Yr unig beth na I ofyn hefyd, cyn bod ni'n sôn am gosta ac angen bod yn call, faint oedd yr FOI request na wedi gostio yn 2014 I ni fel awdurdod, pan bod modd I ni fel cynghorwyr ofyn am y wybodaeth, heb gorau reid FOI I fewn, heb achosi cost, ond ella bod hwnna'n stori rhywbryd eto, ond diolch yn fawr iawn, dwi'n hollol gefnogol I fod yn gofyn I gapennu dyddiadau gwyl banc ni ein hunan yna yng Nghymru fel sawl peth arall. Diolch. Thank you for that, Councillor Roberts. Councillor Brian Owen. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Dwi'n wedi darllen I mewn I hyn hefyd. Yr unig beth ydyn ni'n ofyn amdano fo'n ôl beth dwi'n weld ydy bod bod yr penderfyniad yma yn cael ei ddatganoli I Gaerdydd. Mae wedi cael ei wneud yn yr Alban ac yn y Werddon, pam mae rhaid I ni fod yn wahanol. Yr unig beth swn I ddeud wedyn ydy bysa'r rhaid wedyn I ni fod yn ymgynghori os fysa'r pwnc yma'n dod I fyny hefo cwmnia a pobl hynna'n gyfalgedig a ballu ar yr ynys os fysa nhw'n medru fforddio fo. Lle bod nhw'n cael 9 yn yr Alban a mo'n 7 yng Nghymru, ond rhaid I ni, mae Cynghorydd Rogers yn iawn efo'r gost a ballu. Da ni wedi bod yma o blaen ac oedd o'n costio ffortiwn i'r cyngor adag hynny, a dim ond i'r cyngor, melwch chi sa'r cwmnïau I gyd yn gorau wneud o, ond dydw I yn cefnogi y ffaith bod ni'n gofyn i'r mater yma gael I ddatganoli I Gaerdydd. Diolch yn fawr. Thank you for that, Councillor Owen. Councillor Llynnos Medi. Dwi'n meddwl, o'n I jyst eisiau darllen rhyw bwt bach allan ar ôl gwrando ar y drafodaeth y fuodd gyna. Troeso mewn cenedl I gynhedlu estroniad heb ystyr i'w hanes, gwymon o ddynion heb ddal tro'r tir, a dwi jyst methu credu beth wedi clywed heddiw. Da ni yma yn gofyn am gyfiawnder i'n gwlad I gymharu â gwledydd eraill.
A dwi yn methu credu bod fi ymysg cyd-gynghorwyr sydd ddim yn gallu sefyll i fyny dros beth sydd yn haeddiannol i'n gwlad ac i'n cenedl. Ac gai jyst gobeithio bod ni'n medru symud i'r bleidlais yn handi. Thank you for that, Councillor Ynys Môn. Councillor Jeff Evans. Gone. Councillor Jeff Evans? No, I don't. Are you there? Seem to have disappeared off the screen. Okay, I'll go to Councillor Dylan Rees. Diolch, ie, dwi'n cytuno gyda beth mae Cynghywir Ynys Môn a Cynghywir Brian Owen newydd ddweud, ac y dyfyniad sy'n dod i'n meddwl fi ydy fi'n gan George Orwell o Animal Farm. All animals are equal, but some are more equal than others. A beth sy'n gynnu fan hyn ydy, dyn ni fel gwlad, fel cenedl, ddim yn gyfartal efo Gogledd Iwerddon, yr Alban, a Lloegr, ond mae eisiau ni bod yn gyfartal. Diolch. Thank you for that, Councillor Dylan Rees. I notice you're back with us, Councillor Evans. Do you wish to speak? Your mic's on. Off. Councillor Evans, your microphone, please. We can't hear you. Oh, can you hear me now? We can now, yes, thank you. Okay, sorry about that. I don't know what happened, but it stayed on mute and it did disappear. This is an extremely emotive subject, and I can see the issues on both sides of the argument. And that is why I think that the motion is better made by the people and not by Anglesey County Council in particular. The reason I say that is that I understand the issues of the world, and especially Britain and Wales at this moment in time, with the economy, and to have another bank holiday, as much as I know a lot of people would like it, there might be unaffordable costs around it. But that wouldn't stop me supporting it, because as a Welshman, I would want to celebrate St. David's Day. But as another councillor said a few minutes ago, I'm still also aware, though, that St. David's Day went ahead and there were celebrations already all over the country, all over Wales. It was good to see hundreds of people on the streets of Holyhead come out to celebrate St. David's Day. If the government, and this is why I agree with it being devolved to Cardiff, if they agree, then let's all go for it. If they disagree or don't allow it, then we have to live with that. But I am a little bit fearful of this enormous cost. Councillor Peter Rogers did indicate £250,000 10 years ago, potentially £500,000 now. If we have the money, if we can celebrate in a way we'd love to, I would like to join with others and enjoy the spectacle, enjoy the remembrance of St. David, enjoy what being Welsh is with St. David. But I would prefer it if this went through with encouraging the public to write in, as it's mentioned on this, to send a message to the UK government in Westminster, to copy in the local MP with a message, to get it devolved to Cardiff, and let Cardiff decide. Thank you. Thank you for that, Councillor Evans. Councillor Carwyn Jones. Bore da, good morning. Dwi'n meddwl bod ni wedi glwad bore yma di barn eithafol o gefndir toriaeth yn hyn sydd yn erbyn hawliau i bobl. A dros blynyddoedd, da ni wedi bod yn ffodus o gael hawliau i bobl yn y wlad yma. A dwi'n siŵr sa'r barn toriaeth yn cael gwarad ar bethau fatha minimum wage, fatha maternity leave, fatha paternity leave, fatha equal pay, fatha sick leave, fatha redundancy pay, fatha unfair dismissal protection. Dyna sa'r farn toriaeth da ni wedi glwad bore yma. Cael gwarad o gefnogaeth i bobl sy'n gweithio yn galad day in, day out. Dim parch i bobl a dim parch i'r ymdrech maen nhw'n reid i'w gwaith. Mae yna ddeddwriaeth, diolch i ddiw yn y wlad yma,
sydd wedi dod i'r Statute Book o Ewrop a ynghyd ar Working Time Regulations 98 sy'n galluogi bobl i gael annual leave. A mae'r annual leave yna'n galluogi bobl i gael minimum of 28 days a year o annual leave. Y reswm ydy hwnna di arrested recuperation mwyn gallu gweithio'n galad yn y gweithle, mwyn gallu cyfrannu. Gofyn da ni fyma i'r hawl i Llywodraeth Cymru gael pennu. Ydy Llywodraeth Cymru meddwl dylia bobl Cymru cael diwrnod ychwanegol o annual leave, the rest and recuperation mewn blwyddyn, i'r sector breifat a'r gyhoeddus, pawb i gyda'i gilydd. Dim singlo allan fatha rhywun eisiau awgrymu bydd o'n singlo allan rhyw set o weithwyr yn wyneb arall. Da ni'n gofyn i yma i bobl sy'n gweithio yn yr NHS. Ydyn nhw'n haeddu diwrnod ychwanegol o rest and recuperation? Da ni'n gofyn i yma, ydy bobl sy'n gweithio yn Tesco yn haeddu diwrnod ychwanegol o rest and recuperation? Da ni'n gofyn, ydy bobl yma sy'n gweithio ar ffermydd yn haeddu diwrnod ychwanegol o rest and recuperation? Da ni'n gofyn am gefnogi ein pobl sy'n gweithio'n galad o day in, day out. A dyna pan da ni'n ffodus yn y wlad yma o cael deddwriaeth i'n gwarchod ni o'r barn da ni wedi glwad heddiw. Diolch yn fawr iawn, dwi'n hapus iawn i gefnogi i Llywodraeth Cymru gael y penderfyniad os da ni'n haeddu diwrnod ychwanegol o rest and recuperation. Diolch yn fawr iawn. Clwch. Da iawn, Carwyn. Brill. Thank you for that, Councillor Carwyn Jones. We've got a long agenda in front of us today, and I know this is a very emotive debate, so I'm somewhat reluctant. I know some of you have still got your hands up, but you've already spoken. Unless you feel you really need to come back in, do you wish to carry on, or shall we go to a vote on this? You know, apologies, I will Chair, give you my hand was still up, so no, I don't need to speak. Apologies, I put it down. To speak. Maybe others will be the same. Okay. You all have had the chance to speak on this, and you've been allocated up to 5 minutes. I think that I should have the right to respond to some of what they've just been said to me, particularly for a clarification on one particular point. Well, Councillor Rogers, I will give you 1 minute to respond on this then, and I didn't hear anything that was indicated. I think that is very Go on, 1 minute to respond. Thank you very much. Can I just make it clear? I did make a mistake by saying under a freedom of information, and whatever rubbish somebody called me for actually wasting money to go under FOI, it wasn't through that. This was a question that I put down to the full council in 2014, and because they wouldn't allow me to ask the questions, they responded to me by the management, and that's what it was. I didn't put any unbared cost on you. The other thing is that was mentioned by Carwyn Jones. He talked about agriculture. We, in an industry, we need to work seven days. We have skilled people. It's all right, the extra bank holidays. Where are we going to do it, and who's going to pay for it? You've got to understand that you require businessmen to be paying the rates and to be paying everything else here. And you deny us those rights. We can't carry on. Mater o drefn cadeirydd, mae hynna hollol o ddar y pwnc, mae'n ei ofyn. Mae'r cwestiwn a'r cynnig di cael y reid ger yn bron ni. Nwch chi just darllen y cynnig eto i fod yn hollol eglur, di pwy sy'n talu am be ddim hyd yn oed yna, a di cyflogwyr yn erbyn gweithwyr i'm yna chwaith, achos heb y gweithwyr fysa na ddim cyflogwyr chwaith. Okay, thank you for that. Hang up, please. Wait. No, that's it now. Finish. I think some of you Councillor Rogers. Councillor Rogers, please. Yes. Listen to me. That's it now. Thank you. No, ought to go what, Peter? Some of us ought to go on what were you saying? Okay. Thank Councillor Roberts. Thank you. That's any deeper stupidity. No. Right. Can we move on now? I will call upon Councillor Marion Owen, who proposed this, that he be given an opportunity to respond before we go to the vote. I know you're excited. Marion Jones Owen. Yeah. I know you're excited, Glenn, but my name's Marion Jones. I did say Marion Jones. Sorry, Marion. Yes. It's all right. Yeah. It's all right. Da chi wedi sylwi bod gennau riban yn nghot. Dwi'n cefnogi yr Ukraine, ond dwi yn gwisgo Cymru yn nghalon, ac i ddath dda Dewi Sant ynde, gnewch y pethau bychan, ac mater bach iawn dwi'n gweld hyn, bach iawn hefyd. Nes i ddim meddwl fysa yna rhywun yn gwrthwynebu yn y ffordd sydd wedi cael ei ddatgan.
ond diolch byth bod rhan fwyaf arnoch chi yn edrych fel bod chi yn cefnogi. Yn fyr, da chi, na i ddim ailadrodd beth sydd wedi cael ei ddeud, ond diolch i chi am y cefnogaeth. Na i ddarllen y darn cyntaf allan i bobl fod yn siŵr. Bod Cyngor Sir Ynys Môn yn gofyn i Lywodraeth San Steffan ddatganoli i Lywodraeth Cymru yr hawl ar grym iddynt fedru creu gwyliau banc i Gymru. Mae Jeff Evans wedi pwysleisio am i bobl Môn ysgwennu at y Llywodraeth ac at y Aelod Seneddol. Mae hwnnw yn yr cais hefyd. Felly dwi'n hapus iawn i gynnig y cais yn ei gyfanrwydd. Right, thank you for that, Councillor Marion Jones, and apologies for a slight mix-up with the surname. There we are. I have a close friend who's a Marion Jones. Maybe that covers that. So, obviously, in relation to the debate that's just been, I certainly won't expect this to go to an affirmation. So we will have a vote on this. Yeah. There is no amendment proposed. So the vote is on the motion that's been put to you. So we will go through the list. I think the list is up to date, but I will ask you, do you agree with the motion, or are you for or against? And I'll start with Councillor Richard Dew. Derbyn. Councillor Jeff Evans. Accept. Councillor John Griffith. O blaid, derbyn. Councillor Richard Griffiths. Derbyn, Mr Cadeirydd. Councillor Trevor Lloyd Hughes. Derbyn 100%. I don't know if Councillor Kenneth Hughes managed to get here. Don't think he had an iPad. No, Ken, you not here. Okay, thank you. Councillor Vaughan Hughes. Derbyn, Mr Cadeirydd. Councillor Clunos Medi Hughes. O blaid, Mr Cadeirydd. Councillor Carwyn Jones. O blaid, Mr Cadeirydd. Councillor Marion Jones. I know you proposed, so I'll take it that, yeah. Councillor Eric Jones. Derbyn, Mr Cadeirydd. I don't know if Councillor Robert Llewellyn Jones managed to join us. Robert Llewellyn? No. Okay. Councillor Alan Morris Jones. Derbyn, Mr Cadeirydd. Councillor Gwilym Jones. O blaid. Councillor Alan Mummery. O blaid. Councillor Brian Owen. Cytuno. Councillor Bob Parry. O blaid. Councillor Gary Pritchard. Fi eiliodd y cynnig, Mr Cadeirydd. You did, yes, thank you for that, Councillor Pritchard. Councillor Dylan Rees. O blaid. Councillor Margaret Mealy Roberts. O blaid, Mr Cadeirydd. Councillor Alan Roberts. O blaid. Councillor David Roberts. O blaid. Councillor John Arwell Roberts. O blaid. Councillor Nicola Roberts. Falch iawn o fod o blaid. Councillor Peter Rogers. Against. Councillor David Rees-Thomas. O blaid. Councillor Ian Williams. O blaid. And Councillor Robin Williams. O blaid. Thank you. That motion has been carried. We will now move on to item 6 on the agenda, the Annual Treasury Management Review 2021. And this to receive a report by the... Someone got the phone on, the microphone on?
The phone Mr. ringing there. Mr. Cadeirydd, mae yna nifer efo'i heb miwtio. Cynghorydd Robin Williams, Cynghorydd Peter Rogers, os gwelwch yn dda, os newch chi eich hunan ar miwt. Diolch yn fawr. Okay, thank you for that. It's just that the nature of this, where we're holding the meeting, etc. You know, we want as little interference technically as possible. So we move on to item 6, the annual Treasury Management Review. This to receive a report by the Director of the Section 151 Officer as presented to the Executive on the 3rd of March 2022. And I call upon Councillor Robin Williams, please. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd, i dod ar miwt mwyn i fi gael cyflwyno'r adroddiad oedden ni wedi. Eitem 6, hwn ydy'r adolygiad rheoli'r tysorlus blynyddol ar gyfer 2020-2021. Adroddiad statudol ydy hwn sy'n dod o flaen y cyngor bob blwyddyn, a mae hwn yn cael ei gyflwyno mwyn i ni gydymffurfio hefo rheoliadau a gyhoeddwyd o dan ddeddf Llywodraeth Leol 2003 a chynllun dirprwyo rheoli trysorlus y cyngor ar gyfer 2020-2021, atodiad 8 datganiad strategaeth rheoli trysorlus 2020-2021. Yn unol hefo'r cynllun dirprwyo, mi nath y Pwyllgor Llywodraethu ag archwilio graffu yr adroddiad yma ar yr ugeinfad o Orffennaf 2021, a wedyn y Pwyllgor Gwaith ar y 3 o Fawrth 2022, ac efo'r chydig yna o eiriau gan mai adroddiad technegol ydy hon, dwi'n mynd i drosglwyddo'r awena os gai i'r swyddog 151, Mr Mark Jones. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Adroddiad sydd dipyn bach yn hen erbyn rwan ar ôl o ddilyn y broses trwy'r pwyllgora. Nathon ni ddal yn ôl oherwydd oedden ni ddim wedi cwblhau'r archwiliad y cyfrifon, so felly oedden ni methu symud hwn ymlaen i ddiwedd i broses tan oedd yr cyfrifon wedi arwyddo i ffwrdd, a nath hynna ddim digwydd tan mis Tachwedd, a wedyn digwydd bod oedd i'r hwyr i ddod efo ger bron chi yn mis Rhagfyr, so dyna fo pan mae o braidd yn hwyr yn dod. Dim byd mowr yn efo, fel mae Cynghorydd Robin Williams wedi dweud, mae o wedi bod a wedi cael ei graffu gan y Pwyllgor Archwilio a Pwyllgor Gwaith, felly heblaw bod aelod efo cwestiwn penodol arno fo, dwi ddim yn bwriadu mynd trwy'r adroddiad mewn unrhyw fanylder. Diolch yn fawr. Thank you for that, Mark. Could I call upon the leader, please? Gai eilio'r adroddiad, Mr Cadeirydd, diolch. Thank you for that. Before we go to the vote, has anybody got any comments on the report? No? Okay, well, in light of that then, rather than go through the individual vote again, can I propose that we accept this by affirmation because nobody has voted against it or said anything against it? Yeah. Okay, thank you. Moving on to item 7, the Treasury Management Mid-Year Review 2021 to 22. Again, I call upon Councillor Robin Williams. Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd, yn yr un modd mae hwn yn adroddiad ar adolygiad canol blwyddyn rheoli'r trysorlus 2021-2022, eto yn adroddiad statudol, ac unwaith eto mae hwn yn cael ei gyflwyno mwyn cydymffurfio hefo rheoliadau a gyhoeddwyd o dan ddeddf Llywodraeth Leol 2003. Mae hwn wedi cael ei graffu yn y Pwyllgor Llywodraethig ag Archwilio ar y 9fad o Rhagfyr 2021 a wedyn yn y Pwyllgor Gwaith ar y 3 o Fawrth 2022. Dwi ddim yn mynd i ehangu dim pellach ar y mater ond i bai bod gen rhywun unrhyw gwestiynau. Dwi'n meddwl bod hynny'n angen i fi ddod ar swyddog 151 i mewn. Cyn bellad yma hwn yn cwestiwn ond i bai bod gan efo rhywbeth mae o'n meddwl sydd yn rhywbeth da ni angen i roed o flaen pobl. Diolch. A felly mi fyddai'n hapus i gynnig bod y Cyngor Sir yn derbyn yr argymhellion a nodwyd yn yr adroddiad. Yna i eilio, Mr Cadeirydd. Thank you for that, Glynos. Anybody else have any comments or observations on the report?
No? If not, as previously, can I propose that we accept this report by affirmation rather than go to the full vote of everybody? Yeah? Okay, thank you for that. Now go on to item 8, the Treasury Management Strategy Statement for 2022 to 23. And again, I call upon Councillor Robin Williams. Ie, diolch yn fawr iawn i chi, Mr Cadeirydd. Datganiad ar strategaeth rheoliad trysolus 2022-2023 ydy hwn. A fel mae'r adroddiad yn dweud, cyflwynir yr adroddiad hwn i sicrhau fod y cyngor yn gweithredu arferion gorau yn unol â chod ymarfer y sefydliad siartedig cyllid cyhoeddus a chyfrifiaeth, SIPFA, ar gyfer materion rheoli trysolus. Mae'r cod yn argymell y dyle'r aelodau graffu ar y datganiad ar y strategaeth rheoli trysolus, sy'n cynnwys y strategaeth buddsoddi blynyddol, datganiad ar y polisi darpariaeth refeniw isaf blynyddol, datganiad ar y polisi rheoli trysolus blynyddol a'r cynllun dyrprwy ar gyfer rheoli trysolus cyn i'r cyfryw datganiad cael ei gyflwyno i'w fabwysiadu, yn unol â'r cynllun dyrprwy ar awdurdod y Pwyllgor Archwilio a Llywodraethu sy'n gyfrifol am y swyddogaeth hon. Mi gafodd ei graffu sori, na, dwi'n camddarllen yma. O ran diweddariadau i'r datganiad ar y strategaeth rheoli trysolus, dos na ddim newidiadau yn cael eu cynnig i'r egwyddorion a'r pholisi craidd oedd yn datganiad 2021-22. Eto, adroddiad technegol statudol, os gyn Mr Mark Jones swyddog 151 fwy, mae o eisiau dweud ar y mater cyn i mi wneud yr cynnig. Diolch yn fawr, ia. Fel arfer a dros y blynyddoedd ydy'r strategaeth ddim wedi newid yn sylweddol oherwydd sefyllfa yr economi, graddfe llog, chwyddiant ac yn y blaen. Da ni yn byw mewn amseroedd ansicr iawn ar hyn o bryd a mae yna posibilrwydd fydd angen adolygu'r strategaeth yn ystod y flwyddyn oherwydd os di graddfe llog yn codi yn sylweddol neu rhywbeth arall yn digwydd sydd angen i ail feddwl ar yn strategaeth benthyg a buddsoddi. Fel arfer fysa hynna'n digwydd yn yr adroddiad hanner blwyddyn a fysa ni'n argymell unrhyw newid yn yr adroddiad yna os oes angen, ond os di pethau yn symud yn lot cynt na hynna, fysa ni yn dod â adroddiad pellach ymlaen trwy'r broses, trwy'r Pwyllgor Archwilio, y Pwyllgor Gwaith ac ymlaen i chi fel y Cyngor Llawn i mabwysiadu unrhyw newid y strategaeth os da ni'n teimlo bod angen newid y strategaeth yn ystod y flwyddyn. Diolch. Thank you for that, Councillor Williams. I know that Councillor Evans has indicated he wishes to speak, but I call upon the leader first of all before any... Shall I make the proposal first, Mr Chairman? Yes, sorry, yes. Felly, dwi'n cynnig bod y Cyngor Sir yn derbyn yr argymhellion a nodwyd yn yr adroddiad. Diolch yn fawr. A dwi'n eilio'r cynnig. Thank you for that. Okay, Councillor Evans, you may now speak if you have on this. Yeah. Can you hear me? Yeah. Yeah. Well, sorry. As I'm in this meeting and the phone's going again now, I've just had an urgent meeting from my hospital telling me that I have to be in hospital for the early hours of the morning for some procedure as a follow-up to my last operation. Unfortunately, I'm going to have to leave this meeting because there's things I have to do in preparation now for the call I've just had, inclusive I have to call back the hospital and the surgeon. So I apologise and I'm going to leave this meeting. Okay, well, thank you for informing us that Councillor Evans. I'm sure the thoughts of everybody are with you in your hospital appointment, and we just wish you all the best. And yeah, it's going to be some follow-up operation which they have to do. Oh dear. Okay. Well, our thoughts are with you, and we can just wish you all the best for your forthcoming operation. Thank you for that. Thank you. You're now excused from the meeting. All the best. Thank you. Okay. Well, that was unexpected, and I'm sure we all wish Councillor Evans the best for his operation. In relation to item 8, then I don't think there's anybody else that wishes to
speak on that? Any amendments? So can we, again, I propose that we accept this by affirmation rather than go to the vote. Yes, nobody against it? Okay, thank you. We now go on to item 9, the capital strategy. And again, I call upon Councillor Robin Williams. Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Adroddiad ydy hwn ar y strategaeth gyfalaf. Mae hwn yn cael ei gyflwyno heddiw yma oherwydd o dan god darbodus ariannol diwygiedig SIPFA, Medi 2017. Mae'n ofynnol bellach fod pob awdurdod yn cynhyrchu strategaeth gyfalaf. Yn y strategaeth gyfalaf hon, rhaid amlinellu cyd-destun tymor hir i benderfyniadau am wariant cyfalaf a buddsoddi. Pwrpas y gofyniad hwn yw sicrhau bod awdurdodau yn gwneud penderfyniadau ar gyfalaf a buddsoddi yn unol ar amcanion gwasanaethau ac yn rhoi ystyriaeth briodol i stiwardiaeth, gwerth ymarian, doethineb ariannol, cynaledwyedd a fforddiadwyedd. Mae SIPFA wedi cyhoeddi'r canllawiau ychwanegol ar strategaeth cyfalaf yn 2021 sy'n cynnwys enghreifftiau arfer da. Pwrpas y strategaeth cyfalaf hon yw ymgorffori'r gofynion hyn cymaint â phosib o fewn yr amserlen fer cyn y dyddiad cau ar gyfer strategaeth cyfalaf 2022-2023. Mae'r canllawiau'n cydnabod efallai na fydd gan gynghorau'r gallu i gwrdd â'r canllawiau'n llawn ac mae'n annog awdurdodau lleol i ddatblygu strategaethau cyfalaf wrth i amser fynd rhagddo. Mae rheolwr gweithredol yn arwain ar y ffordd ddiwygiedig o ymdrin ar strategaeth gyfalaf am... This meeting is on for 4 hours, so I've just told them I've got to Sorry, go. Councillor Evans. Councillor Evans. Thank you. Sorry about that, Councillor Williams. That's okay. I'll start the last sentence again. Mae'r rheolwr gweithredol yn arwain ar y ffordd ddiwygiedig o ymdrin ar strategaeth gyfalaf am y cyfnod 2023-2024 ac ymlaen. A'r cynnig ydy bod y Cyngor Sir yn derbyn yr argymhellion a nodwyd yn yr adroddiad. A mi drosglwyddau, wel, o'n ei ofyn i'r arweinydd ysdi hi am eilio gyntaf, trosglwyddau i'r swyddog 151 am unrhyw sylwadau. Yndw, hapus i eilio, Mr Cadeirydd. Thank you for that. Mark, do you wish to come in on this? Na, os gyda fi'n byd i ychwanegu, dwi'n gobeithio bod yr strategaeth fel mae wedi cael ei osod allan yn digon clir, ond fel oedd cynghorydd Robin Williams yn dweud, fydd yr broses o greu y strategaeth yn newid yn ystod y flwyddyn ac fydd y ffyrdd mae'r strategaeth yn cael ei osod allan o hyn ymlaen, flwyddyn nesaf ymlaen yn newid, ond gawn ni weld sut mae yr gwaith yna'n mynd ymlaen, ond na, os gyda fi'n sylwadau pellach ar y strategaeth. Diolch. Thank you for that, Mark. Again, anybody got any observations or comments they wish to make? No. Well, as previously, then I propose that we accept this by affirmation unless anybody has anything against it. No? Okay. Thank you for that. We move on. Now on item 10, the budget 2022 to 23. The various strategy, medium-term financial strategy, final capital budget and council tax settings, which will be considered as a single passage. I call upon Councillor Robin Williams again to speak on this, please. Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Hon, wrth gwrs, fydd cyllideb olaf y weinyddiaeth bresennol. Mi nes i wneud addewid yn ôl yn 2018 pan nes i gymryd drosodd fel y deilydd portffolio cyllid, a baswn ni yn gwneud fy ngwaith yn bwyllog a darbodus ac yn enwedig gwneud hynny wrth osod cyllidebau. Dwi'n meddwl bod yn deg deud mod i wedi gwneud hynny yn bob un o'r 4 cyllideb dwi wedi gyflwyno, hyd yn oed pan oedd angen i ni wneud penderfyniadau anodd. Dwi'n falch o ddeud bod y setliad da ni wedi dderbyn gyn Llywodraeth Cymru eleni yn llawer gwell na'r setliadau da ni wedi dderbyn yn y blynyddoedd a fu. Oherwydd hynny, rydyn ni am y tro cyntaf yn ystod y weinyddiaeth yn gallu ailfuddsoddi i mewn i rhai o'n gwasanaethau, mwyn delio gyda'r pwysau ychwanegol fel sydd wedi nodi yn paragraff 2.4 o'r adroddiad sydd yn o'ch blaen chi.
Ac yn bwysicach na dim eleni, does na ddim gofyn unrhyw un o'r gwasanaethau neu unrhyw arbedion na toriadau, a dwi'n siŵr bod hynny rhywbeth fydd yn cael ei groesawu. O ran y broses o osod cyllideb, mae'r gyllideb wedi cael ei sgrwtineiddio yn fanwl gan y panel sgrwtini cyllid a wedyn gan y pwyllgor sgrwtini corfforaethol. A fe fuon ni allan yn ymgynghori gyda'r cyhoedd mae'r rhaid deud na cyfnod byr iawn o ymgynghori sydd yn bosib bellach oherwydd bod ni yn derbyn y gyllideb gychwynnol gan Lywodraeth Cymru mor hwyr yn y flwyddyn. Dwi'n meddwl mod i'n iawn yn deud bod ni ddim wedi derbyn y gyllideb ar gyfer eleni tan rhywbeth fel yr ugeinfed o Ragfyr flwyddyn dwytha. Wedyn tydi'r amserlen sgynnon ni wedyn mwyn gosod y gyllideb ddim yn un hir iawn. Nid oedd gan y panel sgrwtini na'r pwyllgor sgrwtini corfforaethol unrhyw gynnig o welliant, a felly mae'r cyllidebau refeniw a cyfalaf yn cael eu cyflwyno i'r cyngor llawn heddiw yn yr un modd ac y cawsant eu cyflwyno yn y pwyllgor gwaith. Heddiw, rydym yn gosod cyllidebau fel a ganlyn. Cyllideb refeniw sydd yn 158.367 miliwn, sydd yn cynnwys ail fuddsoddiadau yn ein gwasanaethau ni o 2.86 miliwn. Bydd hyn yn cael ei gyllido gan y setliad o Gaerdydd sydd yn 114.549 miliwn a wedyn gan y treth cyngor fydd yn gwneud i fyny'r gwahaniaeth o 43.816 miliwn. Mwyn cyrraedd y lefel yma o dreth cyngor, bydd rhaid cynyddu y dreth o 2%, sef tua 26 punt y flwyddyn, neu hanner can ceiniog yr wythnos ar band D. A hefyd mi fyddwn ni yn cynyddu y premiwm ar ail 2 yma ar Ynys Môn, sydd ar hyn o bryd yn 35%, a mi fydd hwnnw yn codi o fis Ebrill i 50%, a mi fyddwn nhw'n cadw y premiwm ar 2 gwag ar 100%. Ond, mae'r rhaid i ni gofio, ni ydy'r awdurdod sydd yn codi y dreth isa cynnydd lleia yng Ngogledd Cymru am yr ail flwyddyn yn olynol. A mae'r cynnydd bychan yma yn golygu bod ni'n mynd yn ôl i rhif 18 yn y tabl o 22 awdurdod yng Nghymru, sef yr un lle ac oedden ni yn 2017 ar ddechrau y weinyddiaeth yma. O ran y gyllideb cyfalaf, dyn ni'n gosod gyllideb o 35.961 miliwn, bydd yn cynnwys prosiectau cyfalaf intro newydd o dros 2.2 miliwn, a hynny'n cael ei gyllido fel a ddangosir yn tabl o dan eitem 2.1 yn yr adroddiad cyfalaf. Cyn i mi dawelu, fyswn ni'n hoffi diolch ar ddiwedd y cyfnod yma i Mark Jones a'r holl staff yn yr adran ariannol am ei gwaith trylwyr bob amser a hoffwn ni ddymuno bob hwyl iddyn nhw gyd yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Thank you for that. Councillor Williams. So, take it that has been proposed. I call upon the leader. Mi na i wneud y cynnig felly, Mr Cadeirydd. Cynnig ydy bod y cyngor sir yn derbyn yr argymhellion a nodwyd yn yr adroddiad. Diolch yn fawr iawn. Mr Cadeirydd, Thank you for that. Cyn i mi eilio, ga i ddiolch i'r cynghorydd Robin Williams am yr arweiniad mae wedi rhoi yn y weinyddiaeth yma ac am yr hyn mae wedi gyflawni yn y drwg ar da yr heriau wedi gwynebu. So, ga i eilio y cynnig, diolch. Thank you for that, Councillor Ynys Môn, and I support your sentiments there in relation to Councillor Robin Williams and the good work he's done. In relation to that, has anybody got any comments or observations that they wish to make on that? No? Okay, so as before then, I propose that we accept that by affirmation, unless anybody else has got anything they wish to say or speak against it. No? Mr Chairman, I don't know if you can hear me. My screen is my screen is freezing every now and then, but you know I can hear you now. So I would like just to say something. Okay. Yes, diolch yn fawr. Mae'n anodd mynd yn erbyn cyllideb fel da ni wedi bod yn yr wrthblaid yn deud yn rheolaeth bob blwyddyn.
mae eisiau'r gyllideb yn isel ac o dan lefel llwyddiant. A digwydd bod flwyddyn yma mae hi. Flwyddyn dwytha, oedden ni'n teimlo dyle bod wedi gallu bod yn llai, newedig pan o gennym ni 11.4 miliwn yn arian wrth gefn. Felly, ydw i yn croesawu y gyllideb, ond brai'n ni gofio hefyd band i bensiynwyr ac yn y blaen. Mae o'n 130 o bunnodd y mis am 10 mis o'r flwyddyn. Dyna, ond mae o dros hynny, ond dyna faint ydi o. Wedyn, mae yna ddiolch i'r cyngorau, newedig i'r bobl sydd wedi bod yma o'i blaenau ni am yr 20 mlynedd dwytha yn cadw y gyllideb i lawr. Dyna sut yda ni yn gyda'r isa yng Nghymru. Felly, dwi yn diolch am hynny, ond be dwi'n weld y gyllideb yma ydy, fel sa Sais yn dweud, y politically driven budget wrth bod yr elecsiwn Ynys Môn, yr elecsiwn rwan ar y gweill o fewn 6 wythnos. Felly, dwi'n torri fyny fama, da chi'n clywed i rwan? Helo? Helo, da chi'n clywed i, Mr Cadeirydd? Iawn, felly... Yes, I can still hear you, Councillor Owen, yes. Wedyn, efo'r chydig geiriau yna, dwi yn cynnig na politically driven ydy hwn, wrth bod beth sydd gennym ni ar y gweill mewn 6 wythnos. Wedyn, mi fydda i yn atal ym mhleidlais, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr. Okay, thank you for your observations on that, Councillor Owen. Councillor Marion Jones. Y rhyfedd o fyd yn canmol o fe un llaw ac yn tynnu'r ôl fo llall. Dwi ddim yn sefyll yn yr etholiad sy'n dod, so felly dwi'n yn gorfod sgorio pwyntiau. Mae hwn wedi cael ei ystyried dros nifer o wsnosau, ddim misoedd oherwydd amgylchiadau. Ond da ni wedi trafod y mater, ac fel mae Robin wedi dweud, da ni'n ffodus o setliad, ond da ni hefyd yn ffodus o'i waith o a gwaith Mark dros y blynyddoedd dwytha yma, ac os gael ddeud, am bod Brian Owen yn sôn am blynyddoedd a fi, bod ni wedi cael arweiniad da gen Ieuan i fyny at 17, a wedyn Llynos ar ôl hynny. Dyna byd i gwirionedd y mater, bod yr ddwy weinyddiaeth dwytha wedi bod yn meddwl am bobl Môn ac am y cyngor. Ac dydy hwn ddim byd i wneud o etholiad. Da ni, am y tro cyntaf, yn gallu buddsoddi mewn gwasanaethau. Dwi wedi bod yn gyfrifol am addysg, portfolio addysg ac yn y blaen yn y blynyddoedd dwytha yma. A da cwbl da ni wedi cael wedi llymder gyn Llundain ar hyd yr adeg. Ond tro yma, da ni'n cael am y tro cyntaf yn gallu buddsoddi mewn gwasanaethau. Ac mae addysg yn mynd i gael buddsoddiant sylweddol. Ac y diwrnod o blaen, oedd yna gyfarfod o rheoleiddwyr ni, Estyn, Gofal Cymru ac Archwilio Cymru. Ac oedden nhw'n canmol y ffordd mae y cyngor yma yn delio efo yr ochr ariannol. A hefyd, yn berthnasol i mi, y ffordd mae addysg yn cael ei redeg. Ac yn y cyngor. So felly, sefyllfa o ddiolch sgynnon ni, a ddim heb i ni gorfod edrych yn ôl yr hyd bell. Diolch am yn sefyllfa ni rwan heddiw. Iawn, mae yna broblemau i'w gwynebu, a dwi'n dymuno'n dda i bawb sydd yn dod yn ôl ym mis Mai i gwynebu nhw. Ond ar hyn o bryd, diolch am yn sefyllfa yda ni, a bod ni'n gallu cadw
y dreth I lawr I o ychwanegedd o 200 a bod ni'n gallu buddsoddi yr un un adeg. Diolch. Thank you for that. Councillor Miriam Jones. I call upon Councillor Carrie Pritchard. Diolch, Mr Cadeirydd. Dwi jyst eisiau diolch i'r cynghorydd Robin Williams am yr adroddiad a yn falch iawn o weld diolch i'r setliad da ni wedi gael bod modd buddsoddi yn ein gwasanaethau ni, buddsoddi yn yr adrannau perthnasol, buddsoddi mewn swyddi sydd yn holl bwysig I ni a dwi'n siŵr bydd pob un person sydd yn sefyll yn yr etholiad nesaf yn deud pa mor bwysig ydy hi I greu swyddi yma ar yr ynys fel da ni fel cyngor yn gallu buddsoddi yn yr adrannau chreu swyddi buddsoddi yn ein pobl ifanc ni a dal wedyn bod ar cynnydd isa yn y gogledd. Ac os da ni'n sôn am politically driven fel ddedodd y cynghorydd Owen, dwi'n meddwl y canmol efo un llaw a wedyn deud bod yn mynd I atal I bleidlais ydy'r diffiniad perffaith o bod yn politically driven. Diolch. For that, Councillor Pritchard. Councillor Peter Rogers. Thank you very much, Mr Chairman. Yeah, I wasn't going to contribute until I heard the portfolio for education speak then, because saying about reinvesting that we're in a much better position. What does worry me, and is our sale of assets. In education particularly, I live in an area where we've had highly publicised the opening of the new school in Newborough and the closing of 4 schools. But if I was to tell you that those 4 schools, one which is going to be developed for some houses which should have been this next summer, I don't think they will be done, but the other 3 schools still have not been disposed of. This is financial money that is standing there doing nothing, but it's worse than that. Particularly one school, the Bedorgan school, has got ongoing costs. This is heating costs, soil costs, supervision, all sorts of things. And I think that I wouldn't be far wrong if I was to say that it's costing the authority over £12,000 a year, just to leave it empty. And that is involving a legal dispute over the trustees. I remember going for meetings there in the old education authority in Llangefni when we were discussing the problems there. But if you've got buildings that are worth a lot of money and you're not realising them, it's a great shame that we're sitting here this morning wanting to increase the rates for the people of Anglesey. And this is this is the worst time ever for residents of Ynys Môn, residents right across the country, right across the world almost, that we should be doing our very utmost to have kept this budget to a no increase at all. We've got plenty of slack there. We're awash with money with our assets. We've got a school in Dwyran. We've got a school in Llangefni. If we're selling something, in my view, when you sell something, when the hammer comes down, it's sold. Those have been on the market, I think, for 2 years now, and they're still not sold. And we had the police there the other day at one school in Dwyran. That's the school, of course. That's the area which we don't give any playing field or young people. What are they meant to do? But those properties are worth good money. They were sold on a tender basis. That they then negotiated. I don't know how long they negotiated. That bidder dropped out. Then they got another bidder in, and nothing's happened again. But there's something, either legal or property, need to get their act together to generate these funds to come back into the authority so that we can start helping people, which we are going to be doing, helping them financially in these coming months. It's appalling. We've got another property in Dwyran School. That was sold by somebody from over the border whose plan is to create, I think it is with waterboarding or something to do with the sea. But he was even talking about taking apprentices on to generate, to actually build the product there and to develop it. He came to a meeting the other night and was saying there's no progress with it, but he was going to take apprentices on. How long are we going to keep these people waiting
to invest their money into the authority. And when we're sending that message out to the public, we've no right to sit here this morning and to accept a rate increase. We've got to tighten our belts and really start to use money as it is there. But that's what when I listen to the portfolio for education talking a few minutes ago, I know that he's going to step down and he's going off, but his record, you know, leading in that in education, and to have these buildings Please, hang on. Yeah, thank you for your observations, but you know, and part, you know, a good deal of what you're saying was in relation to the budget for 2022-23, but there was borderline there going into the education. So I think we'll finish that conversation now. Thank you for your observations there, Councillor Rogers. I call upon Councillor Ian Williams. Diolch yn fawr. Dwi'n credu bod hwn yn gyllideb gwych. Doeddwn I ddim am dweud dim dwi wedi siarad yn y pwyllgor gwaith mewn cyfarfodydd mewnol ac yn gobeithio wedi cael dylanwadu siap y gyllideb yma. Dwi yn siomedig bod rhywun wedi deud wneud yr un syniad bod hwn yn politically motivated ac bod rhaid i ni diolchi gynghorwyr I fyny at 20 mlynedd yn ôl. Ddes I mewn yn 2008, dwi'n cofio yr adroddiad llywodraethiant swydd archwilio 2009 yn cael ei ifiri, a dwi'n cofio, ac oedd hynna oherwydd y cynghorwydd yma ar yr adag. Mi gafon ni, beth yn alw dwch, light touch intervention. Elen Clos Stevens yn dod yma, ac prif weithredwr newydd, David Bowles. Ac oedden ni bron iawn allan o'r ymyraeth yna, y light touch, tan I rywun orfod roed y gyllall yn Clive MacGregor, ac mi ddoth hynna a'r pwysau I gyd I lawr arno ni. Dwi'n cofio eistedd yn y siambr yn gorfod gwrando yn siomedig ar eiriau Carl Sargent. Dyna ydy'n etifeddiaeth ni, ac ers 2013 mi yda ni wedi newid y cyngor yma. Da ni wedi traws newid y cyngor I fod yn un o'r cyngorau gorau yng Nghymru. Ond dim diolch I be oedd yna cyn 2013 gyfeillion. Mae ddrwg iawn gyda fi. So yna ddim diolch i'r bobl oedd y gyllall yn Clive MacGregor. Felly diolch yn fawr. Thank you for that, Councillor Williams. Councillor Alan Roberts. Diolch, Mr Cadeirydd. O'n i'n gwrando ar cynghorydd Robbie Williams pan oedd o'n cychwyn I araith, ac o'n i'n gwrando rhai o'r ansoddeiriau oedd o'n ddefnyddio, darbodus, gofalus, cytbwys. Dyna ydy yr gyllideb yma. Does neb bellach wedi, wrth gwrs da ni wedi sôn am y buddsoddiadau, ond mae rhaid cofio hefyd, mae'r cyngor yma'n gwynebu sawl her fel cyngor, ond hefyd fel gwlad. Da ni'n byw mewn byd gwbl ansicr yn arbennig yn ariannol ar hyn o bryd. Mae rhaid buddsoddi wrth gwrs, ond mae rhaid bod yn ofalus hefyd. Dwi'n meddwl bod y cynnydd mewn 2% yn atab hyn. Da ni bod yn ofalus, da ni yn bod yn gytbwys, ond mae'n llygad ni hefyd ar yr heriau sy'n gallu gwynebu ni ac sy'n yn gwynebu ni fel Cyngor Sir ac fel gwlad ar hyn o bryd. Diolch. Thank you for that, Councillor Roberts. Councillor Gwilym Jones. Sorry, your microphone is off. You're muted, Councillor Jones. There we are, sorry. Iawn, diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. A diolch am y cyfle, jyst I gyflwyno'r ychydig y sylwadau. Mi dwi'n hefyd, wrth gwrs, fel mae'r cynghorydd Ian Williams newydd gyfeirio, dwi'n hefyd wedi bod yma ers peth amser ac wedi gweld newidiadau aruthrol yn sicr ers 2013. A diolch am hynny. Da ni'n isio ailadrodd hanes, wrth gwrs, ond yn sicr, da ni'n ymyfrydu yn y ffaith, yn lle rydan ni hiddiw. Da ni'n gosod y dreth hiddiw, a mae'n ddwrnod pwysig, hynod o bwysig, nid yn unig I ni fel aelodau etholedig, ond mae'n ddwrnod pwysig I bobl Sir Fôn.
Dwi'n gobeithio bod pobl yr ynys yma yn gwylio y gweddarllediad yma. Gobeithio bod nhw'n gwylio ac yn deall yn union beth sy'n digwydd. Dewch ni edrych am munud bach ar draws gogledd Cymru. Dechreuwch yn y Dwyrain. Da ni'n sôn am 400 o godiad. Dewch yn eich blaen wedyn. Da ni'n sôn am 3.95 o godiad. Dewch yn eich blaen wedyn 2.95. Wedyn, da chi'n dod i 3.95. Yna mae gennych chi y sir nesau ni 2.95. Ac yna, mi da chi'n croesi'r fennau a mi da chi'n cael 200 o godiad. Dyna di'r sefyllfa. Mi dewch chi chwarae fo geiriau trwy'r dydd. Dyna ydy'r sefyllfa ydyn ni'n wynebu yng Ngogledd Cymru yn ystod y sefyllfa ar hyn o bryd. 200 o godiad. O rwan ta. Dwi eisiau diolch yn sicr i'r adranna'r cyngor am y gwaith aruthrol maen nhw wedi wneud. Maen nhw wedi gorfod diodda llyfder am 10 mlynedd. Da ni gyd yn cofio Mr Clegg a Mr Cameron yn cyfarfod yng Ngardd 10 yn Llundain, yn Rhif 10. Da ni'n cofio y brodas yno, a da ni'n cofio Mr George Osborne, wrth gwrs, efo'i wyallt, a da ni wedi diodda, wrth gwrs, yn ystod y cyfnod yna. Mae'n nifer o heddlu wedi mynd i lawr, mae'r adrannau iechyd wedi diodda, mae'r gwasanaethau tân, mae'r gwasanaethau cyhoeddus wedi cael ei colbio, fel da ni'n deud yn Sir Fôn, yn ystod y 10 mlynedd yna. A mae llywodraeth leol wedi diodda. A tos a neb yn gwybod hynny'n fwy na peneithiaid y gwahanol adrannau. Ac yn y pen draw, pobl, y werin bobl, mae nhw wedi diodda, wedi gweld toriadau aruthrol. Eleni hyd yn oed, yn un o'r siroedd sydd ddim yn bell ar wrtha ni, da ni'n gweld un cyngor penodol. Maen nhw'n gwneud toriadau enfawr yn y gwasanaeth iechyd. Maen nhw wedi tynnu'r arian o ddarn lywodraethwyr ysgolion i'r canol. A cyngor ceidwadol ydy hwnnw, cofiwch. Wedyn, wyddwch chi, mae beth sy'n digwydd yn Sir Fôn, mae beth sy'n cael ei cynnig i ni heddiw gan y cynghorydd Robin Williams yn arbennig iawn iawn. Dwi eisiau diolch iddo fo, dwi eisiau diolch i'w ragflaenydd o hefyd am gwaith da y gwnaeth o fel deilydd portffolio y cyllid. Yn sicr, mae clywed a deall fod na ail ddylsoddi yn digwydd yn Sir Fôn. Sut da ni'n gweld toriadau mewn llefydd eraill. Mae clywed am ail ddylsoddi mewn gwasanaethau yn priffyrdd ni ac yn y blaen, mae hwnna yn codi calon dyn. Felly, diolch i chi am y gwaith aruthrol da chi wedi wneud, ac yn sicr, mi fydd pobl Sir Fôn hefyd, os ni'n dweud, yn diolch hefyd i chi am y gwaith da chi wedi wneud. Diolch yn fawr. Thank you for that, Councillor Jones. Councillor Ynys Môn. Diolch, Mr Cadeirydd. Dwi'n cofio eistedd yn un o'r cyfarfodydd yma yn y siambr y cael ei galw yn Alice yn Wonderland, a dwi'n eistedd yma heddiw, mae'n siŵr iawn lle mae'r cymeriadau yna bellach. Mae gennym ni fama o'ch blaenau chi gylchideb sydd yn buddsoddi, ac wrth atal eich pleidlais, da chi felly ddim eisiau rhoi mwy o arian i fewn i briffydd. Da chi ddim eisiau rhoi mwy o arian i fewn i wasanaethau cymdeithasol. Da chi ddim eisiau rhoi mwy o arian i fewn i ysgolion. Da chi hefyd ddim eisiau gweld ni datblygu unedau busnes fel sydd yn y gylchideb gyfalaf. Da chi ddim eisiau gweld ni rhoi mwy o staff i fewn i'r adran economaidd fydd wedyn yn cefnogi busnesau yma ar yr ynys. Dyna da chi'n neud wrth benderfynu atal eich pleidlais. Gai ddiolch o galon i'r Blaid Lafur am y ffordd da chi wedi cydweithio hefo ni yn ystod y 4-5 mlynedd dwytha yma. Da ni wedi dangos be mae aeddfedrwydd gwleidyddol yn gallu gyflawni. A pobl sydd wedi ennill ar hynny ydy pobl Ynys Môn, ddim yr un blaid gwleidyddol. A dwi'n gobeithio weli'r pobl Ynys Môn drwy'r gema gwirion yma pan ddaw i mis Mai. Mae'r pobl Ynys Môn yn haeddu gwell, a dyna nhw wedi gael ers 2013. A dwi'n fawr gobeithio bod y gweddarllediad yma yn mynd allan i bob un ohonyn nhw a bod y groes yn mynd fewn yn ofalus. Mae 2013 wedi troi'r cyngor sir yma rownd, ac mae pobl yn plant bach ni sy'n rhedeg i fewn i'r ysgolion a heddiw, lle does na'r un ysgol goch yma yn Ynys Môn, mae nhw yn elwa. Mae gwasanaethau plant, pan ddys i fewn yn 2017, da ni gyd yn gwybod lle oedd hwnnw. Mae nhw i gyd yn elwa o weinyddiaeth, doeth, cadarn, aeddfed. A mae'r gyllideb yma yn rhoi buddiannau bobl Ynys Môn yn gyntaf.
A dwi yn gobeithio'n fawr daw mis Mai a fi bobl yn gweld trwy'r gema yma. Diolch. Thank you for that, Councillor Ynys Môn. Councillor Richard Griffith. You're on mute, Councillor Griffiths. Sorry about that, Mr. Chair. Diolch i chi fyna. Diolch Ynys fyna am geiriad doeth a nwydig Cynghorydd William Jones. Dwi wedi pleidleisio am godiad yn y dreth yn y 4 blynedd dwytha am resyma arbennig. Se dwi ddim wedi bod ofn a deud na. Dwi wedi pleidleisio mwyn gwarchod gwasanaethau plant, gwasanaethau oedolion ac yn y blaen. Se dwi ddim wedi bod yn ofn. Dwi wedi cael yn herio yn fardal. Dim deud na yn opsiwn a meddwl bod chi'n gall a meddwl bod chi'n mynd i gael pleidlais bobl eraill. Be sy'n bwysig yma ydy bod chi bod yn ddewr a gwneud y penderfyniad call. Ac os gai diolch, dwi'n gwybod bod ni'n dod ar y pwn chydig bach. So licio diolch i Christian Branch a'r holl dîm am y gwaith maen nhw wedi gwneud yn Borth Amlwch. Ac i Carwyn fel cadeirydd y grŵp defnyddwyr Borth Amlwch. Mae hyn wedi bod o fydd i ni. A dwi'n gwybod bod yna fwy o wariant i ddod, ond oedd e'n ffyddiog bod nhw'n wedi warchod ar ôl y borth mi. Diolch i chi, a diolch i bawb. Thank you for that, Councillor Griffiths. Councillor Richard Hugh. Diolch, Mr. Cadeirydd. Jyst yn fyr, jyst ategu geiriau cyd-gynghorydd William Jones. Ar ôl yr holl flynyddoedd o doriadau, da ni yn y sefyllfa rwan, lle da ni medru buddsoddi yn y staff yn y gwasanaethau. Iawn, da ni'n gorfod codi'r treth y cyngor, ond mae'r llia trwy Gogledd Cymru, a mae band y dal un o'r llia trwy Gymru gyd. So, medru buddsoddi, a bod yn y sefyllfa da ni, dwi'n falch iawn, a dwi'n falch iawn o gefnogi y gynulleidfa yma. Diolch. Thank you for that, Councillor Hugh. Nobody else has indicated that they wish to speak, so I'll now call upon Councillor Robin Williams. Oh, sorry, Councillor Nicola Roberts. Sorry, Chair. Mond i rei pethau ar y bwr roeddwn ni. Gweld bod ni'n cael bai am fod yn politically driven, bod yr esedau ma'n cael ei gwerthu eto. Rhywbeth hanesyddol sy'n dod yn ôl bob un blwyddyn cyn yr gyllideb gael ei chyflwyno, yn enwedig pan mae'n dod yn flwyddyn etholiad. Rhywbeth da ni gyd, dwi'n meddwl, wedi diflasu ar, rhywbeth mae'r rhan fwyaf yn ni'n gobeithio wedi symud ymlaen ohono fo. Mi gychwynnais yma yn 2013 heb math o brofiad i fod yn onast ac yn gwisgo nghalon ar y mraich yn disgwyl yn falch i gefnogi pobl yn Ynys Môn. Dwi'n gobeithio bod fi wedi medru gwneud hynny. Ia, diom wedi bod yn hawdd, da ni'n wedi gwneud o ran ffafriaeth, ond mae ddrwg iawn gyda fi, da ni wedi bod mewn cyfarfodydd lle mae cyd-gynghorwyr wedi bod yn deud pethau fatha these people need to learn respect, do they deserve things? Pethau fel hyn da ni wedi cael yn daflyd atan mewn cyfarfodydd caeedig gen unigolion sydd yn ista ar y sgrin yma efo ni heddiw. Rhywbeth sydd wedi bod yn heriol dros ben, ond da chi'n gwybod be, boys, da ni wedi dod drwyddo fo. Da ni wedi medru adeiladu sylfaen cadar yn iawn. Da ni wedi medru adfer enw da yn Ynys Môn. A dim ni sy'n deud. Dim ni sy'n deud. Asiantaetha a grwpiau allanol sy'n deud am y newid enfawr sy'n wedi bod o fewn y cyngor yma. Da ni'n cnocio drysa wan heb cwilydd oherwydd bod ni'n cynrychioli bobl o fewn cyngor Ynys Môn. Dim yn gorfod cuddiad a heclo. Mae hynny wedi pasio. Mae'n amser i'r rhai aelodau, dwi'n meddwl, rei gorau iddi, neu symud ymlaen a gweithio efo rhywun. Wan, dwi wedi bod yn yr wrthblaid a dwi wedi bod yn y grŵp arweinyddol. A dwi'n meddwl na'r unig beth fedra ni atgoffa bod ni wedi bod yn weithgar ac yn gadarn yn y ffordd da ni symud ymlaen. Wan, fel o'n i'n deud, mae'r sylfaen wedi cael ei godi. Da ni'n barod wan i adeiladu, boes. Mae'r buddiau na sy'n yn lleol yn amlwg yn canolfanna hamdden ni wedi cael ei uwchraddio, ein pitches 3G ni sy'n dod ymlaen, yr ysgolion wedi cael bydd ofnadwy, mae unedau busnes yn mynd i fyny, mae gynnu fi hafan cefn i'n fyma
ar yn stepan drws i, rhywbeth dwi'n falch iawn ohono fo, a fysa ddim wedi bod yn bosib heb rhan fwyaf na chi o gwmpas y bwrdd yma heddiw. Felly, fel gath i ddeud yn y cyfarfod yn flaenorol, gwlad y medra ydy ni, a dwi falch o ddeud, da ni wedi medru, ond parhau ar hynny sy'n eisiau rwan wrth symud ymlaen. Felly, dwi'n falch iawn i fod yn cefnogi y codiad lleia a'r dreth yng Nghymru. A dwi'n falch hefyd o weld bod y cynghorydd Aled Morris Jones yn mynd i ddod i fewn syth ar yn ôl i fan. So, diolch yn fawr iawn i pob un ohonoch chi. Thank you for that, Councillor Roberts. Councillor Aled Morris Jones. Diolch yn fawr iawn i chi, Mr Cadeirydd. Ia, mond 200 ydy'r codiad. O ddim da lle gellir gwell efo'r arian sgynnon ni gyd. Mi ddyla ni fedru dod â fo lawr mis o achos yr arian. Da ni'n gwybod faint o arian sydd wedi cael ei gynhyrchu gyn y Green Bin Tax. Da ni'n gwybod bod mae consultants, oedd yn bil ni am consultants llynedd, y 9 miliwn. Yn ystod y flwyddyn dwytha, pan wnaethon ni gynnig cyllideb flwyddyn dwytha, wnaethon ni argymell bod ni'n edrych ar dedicated reserves, ond mi oedd pawb yn gweiddi bod ni'n eisiau mynd i fan'na. Dwi yn ymwybodol bod y weinyddiaeth yma wedi mynd mewn i'r reserves yma wedyn yn ystod y flwyddyn. A bod i fedru defnyddio nhw fel iddo ni yn yr wrthblaid wedi sylwi bod hi'n bosib. Yr unig beth ydau, mi fyddai'n ymatal ym mhleidlais achos dwi yn credu bod hi'n bosib dŵad ar dreth i lawr. Un peth dwi yn wybod ers y cyfnodau dwi wedi bod yma, mae bob cyngor yn gwneud da. A mi ddau hyn, yn sicr mae yna waith da yn cael ei wneud, ond tydi'r gwaith da yna ddim wedi cychwyn yn 2013, mae o'n mynd yn ôl flynyddoedd. Ac os ydy rai yna chi efo selective memory, wel dyna ni, mae hynny wbeth i chi ydy hynny. Ond mi fyddai'n ymatal ymhleidlais achos yr rheswm dwi'n newydd ddeud, Mr Cadeirydd. Diolch. Dal ddim yn cynnig dim gwelliant. Councillor John Arwel Roberts. Ia, because yr rhaid i cynghorydd Nicola Roberts dorri ar draws, swn i'n poeni os fysa i ddim ddeud gwir. Just gweld bod na ddim cynnig yn cael ei reid, bod digon balch i ymatal at hynny nôl, ond dim cynnig yn cael ei reid yn ymlaen eto. History repeating, sorry. Typical o cynghorydd Nicola Roberts, dydy ddim yn dall y rheola debate, a mae dal ar ôl y blynyddoedd mae dydy dal ddim. Dos gynnu fi fentora gwych di bod dos, mae na i ofyn. So, na, dos na'm cynnig arall ar y bwr, felly mae na i ofyn bod fi wedi diflasu'n clywed yr un peth drosodd o drosodd gynnwch chi. Felly, os da chi isio cynnig cyllideb, os da chi isio gweithio, dwch yn eich blaenau. Okay, thank you. That's it now. Let's move on now. Thank you for that, Councillor Morris Jones and Councillor Nicola Roberts. Right, Councillor John Arwel Roberts. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Cynta, dwi yn cefnogi, mae grŵp llafur ni yn cefnogi cyllideb yma. Mae'n un da, mae cyllideb da i Ynys Môn, a dwi'n derbyn bob un reswm. Dwi'n am fod yn gwleidyddol o gwbl, dwi ddim wedi bod yn gwleidyddol dros y blynyddoedd dwytha, dros pobl Môn, a fel yna fyddai symud ymlaen hefyd. Anffodus, mae wedi mynd yn gwleidyddol yn y 5 munud dwytha yma, ond na fo, dyna ni, so dwi'n hapus o ochr llafur hefyd i cefnogi y cyllideb. Diolch yn fawr. Thank you for that, Councillor Roberts. Councillor David Roberts. Ia, helo, diolch yn ddim di meddwl deud lor yn byd yn y cyfarfod heddiw, ond un peth swn i yn tynnu sylw ato fo, mae yna waith craffu aruthrol yn digwydd ar y gyllideb bob blwyddyn, ac mae hwnnw at ei gilydd yn digwydd oddi ar y camera. Ac mae rhywun yn dueddol o weld, mae'n rhai aelodau sydd fwy tebygol o ddod yma a clochda'r yn uchel am pethau, yn ysach na craffu yn ofalus fel da ni'n neud yn y cefndir. Ac mae'n sôn yn medru awgrymu, os oes na rhywbeth maen nhw eisiau dod i fyma. Pam dyn nhw'n dod yn fo i'r pwyllgorau craffu, a sa'n ni'n mynd i gwneud rhywbeth ymarferol amdano fo. Wedyn, dyna'r unig sylw sgen i di gwir, diolch.
Here. Thank you for your observation on that, Councillor Roberts. Does anybody else wish to speak on this before I call upon Councillor Robin Williams, if he'd like to sum up on his part? No? Councillor Williams, do you have you do have the right to the last word on this? I did suggest that we go to a vote by affirmation. That won't be happening, of course, you know, because we've had such a debate here that for clarification, you will be asked individually. Do you wish to comment, Councillor Williams? Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Diolch i chi am eich arweiniad clir a pendant. Mae'n ddiddorol tydi. Da chi'n gwrando ar eiriau yn dod allan o gegau pobl ac yn deud bod ni wedi gosod cyllideb sydd yn politically motivated. Ydy hynny'n suggestio bod arweinydd yr wrthblaid yn deud bod ni wedi gosod y cyllideb rhy isel ac y dylen ni bod yn gwneud cynnig uwch cyn bellad yma'r dreth cyngor yn cwestiwn. Wedyn mae gennych chi I gyfaill o ar y llaw arall yn deud bod o'r rhy uchel. A wedyn mae gennym ni'r un hen don gron yn dod allan o geg un yn nhw ynglyn â aseda sydd ddim wedi cael ei gwerthu bod na anghydfod cyfreithiol yn mynd yn ei blaen. A bod pethau'r amser gweitha I godi treth cyngor. Dwi'n yn cofio Boris Johnson yn mynd allan I ymgynghori ar godi treth National Insurance. Da ni wedi bod allan yn ymgynghori ar y gyllideb. A tydi pawb ddim yn gytun efo fydd pawb byth. Ond ar ddiwedd y dydd, da ni wedi dilyn proses, a da ni wedi dilyn proses sydd yn gytbwys, a fel ddedais I ar y cychwyn, mi nes I addo na pwyllog a gofalus fyswn ni, a dyna dwi'n credu dwi wedi bod. Da ni hefyd wedi clywed am ryw dreth newydd, dwi'n wedi clywed amdan y dreth honno, green bin tax. So am green bin tax, mae yna ffi bellach am gael casglu bin gwyrdd, a mae fyny I drigolion Ynys Môn, os ydyn nhw isio cymryd mantais o'r gwasanaeth yna, neu beidio. So sy'n rhaid nhw dal efo, ond os ydyn nhw'n dewis cael I gwastraff gwyrdd wedi bigo I fyny ar ochr y ffordd yn anffodus, mae rhaid talu amdano fo. A gyda llaw, ni oedd un o'r awdurdodau dwytha, os nad y dwytha, yng Nghymru I ddod â'r ffi yna I mewn. Dwi yn mwy na hapus I gymeradwyo y gyllideb yma heddiw yma. Dwi'n ddiolchgar iawn am yr gefnogaeth a'r arweiniad dwi wedi cael gan swyddogion wrth I ni osod y gyllideb yma ac am y cydweithio sy'n wedi bod rhwngthon ni dros y blynyddoedd yn gwneud y pethau iawn ar gyfer pobl Ynys Môn. Diolch yn fawr iawn I chi. Thank you for that, Councillor Williams. Sorry. Yes. Thank you for that, Councillor Ynys Môn. That had been seconded, but then, okay, in relation to that now, we will go to a vote. So I call upon you if you'll indicate whether you are for, against, or abstaining. Councillor Richard Dew. Derbyn. Councillor John Griffith. O blaid, derbyn. Councillor Richard Griffiths. Derbyn. Councillor Trevor Lloyd Hughes. Derbyn, Mr Cadeirydd. Councillor Vaughan Hughes. Derbyn, Mr Cadeirydd. Ynys Môn is seconded. Councillor Carwyn Jones. Derbyn y gyllideb. Councillor Marion Jones. Derbyn y gyllideb, diolch yn fawr. Councillor Eric Jones. Derbyn. Councillor Aled Morris Jones. Ymatal ym mhleidlais, Mr Cadeirydd. Abstain, thank you. Councillor Gwilym Jones. Derbyn. Councillor Alan Mummery. Derbyn. Councillor Brian Owen. Tal, Mr Cadeirydd. Councillor Bob Parry. Derbyn. Councillor Gary Pritchard. Hapus iawn I dderbyn. Councillor Dylan Rees. Derbyn. Councillor Margaret Mary Roberts. Derbyn, Mr Cadeirydd. Councillor Alan Roberts. Derbyn. Councillor David Roberts. Derbyn. Councillor John Arwell Roberts. O blaid.
Councillor Nicola Roberts. O blaid. Councillor Peter Rogers. Against. Against. Thank you. Councillor David Thomas. O blaid. Councillor Ian Williams. O blaid, derbyn. And Councillor Robin Williams as proposed. So that's been carried with 2 abstentions and 1 against. Thank you for that. We now move on to item 11, establishing the Isle of Anglesey County Council towards Net Zero Plan 22 to 25. And to receive your report, I call upon Councillor David Rhys-Thomas. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Siwrs ni'n cael lwch i Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr, Cadeirydd. A da ni am newid cyfeiriad dwi'n bach rwan. Mae'n bleser i mi fel yr un sy'n dal y portffolio corfforaethol sy'n cynnwys moderneiddio ar y cyngor yma ac yn ben campwr newid hinsawdd cyflwyno'r adroddiad yma i'r cyngor sir. Mae hwn wedi bod ger bron pwyllgor gwaith a pwyllgor craffu, dwi'n meddwl, yn yr wythnosau diwethaf yma. Hoffwn hefyd roi croeso cynnes iawn i Mr Rhys Allen Williams, rheolwr newid hinsawdd sydd wedi ysgrifennu'r adroddiad. Bydd cyrraedd y nod o fod yn gyngor sir net zero carbon erbyn 2030 yn heriol iawn ac mae amser yn brin, dim ond 8 mlynedd sgynnon ni. Ond mae'n gofio hefyd bod ni wedi cychwyn ar y gwaith. Da ni wedi cychwyn ar y siwrna yma yn barod. Enghraifft, cynllun 2.4 miliwn refits, gosod paneli solar, goleuadau LED ac newid systemau gwersogi ac sy'n bwysig iawn insiwleiddio, hwnna'n holl bwysig ar ein holl stoc tai. Mae yna 60 miliwn, ac o rai mi sbio ar y ffigwrna eto, mae yna 60 miliwn o bunnoedd yn yr cynllun busnes tai i wario yn y dyfodol. Mae'n swm mawr, ond efallai byddwn ni'n gorfod gofyn am mwy o arian o Gaerdydd. Mae holl oleadau stryd ni wedi cael ei newid. Mae ni oedd y gyntaf yn Gymru yn hynna i LEDs, a mae hynna'n arbed 31% o drydan. Rhwng 2017 a 2021 mae emissions a llynriadau ni o CO2 wedi gostwng o'r adeiladau'r cyngor yn 32%. Ac yn ganolfan hamdden Amlwch yn unig, mae'r gwaith yn wneud y fanna wedi arbed 230 o dinelli o CO2. Bwysig am bod gynnon ni gynllun clir, ond un hyblyg, a fod y technoleg yn newid mor gyflym. Bod y cynllun yn cynnwys fawr ar draws y cyngor i gyd. Bod ni'n mesur ac yn deall lle yda ni rwan, cael rhyw fath o baseline. Ac wrth gwrs bod ni'n mesur, cynnydd ac adrodd yn ôl. Mae hwn yn chwyldro ac angen llawer iawn o newid, a da ni gyd yn deall pa mor anodd ydy newid. Ond mae hwn yn rhywbeth positif. Bydd yna lawer iawn o gyfleoedd gwaith, hyfforddiant, dysgu sgiliau newydd ac yn wir diwydiannau newydd fel Minesto, Gwb Hydrogen ac Morlais. Mae hefyd yn bwysig iawn cofio bod ni'n gwarchod ein amgylchedd gwerthfawr bregus ac yn enghraifft plannu mwy o goed. Mae gen bob un ohonon ni ran i chwarae, a trwy cydweithio fel cyngor a gyda'n partneriaid, byddwn ni'n medru cyrraedd y nod carbon zero. Diolch yn fawr. Thank you for that, Councillor Thomas. So, Councillor Thomas, you've proposed the report there. I call upon the leader. Ie, mae Brian wedi cael eilio hwn heddiw. Mae hwn yn gynllun sydd gennym ni fel awdurdod efo uchelgais. Ond beth sydd yn dda'r cynllun ydy bod ni'n gweld yr hyn da ni wedi gyflawni. Dwi wastad yn meddwl am bobl sydd yn siarad am wneud pethau ac yn wneud dim byd, ond dim dyna'r fath awdurdod yda ni. Fel ydych chi'n clywed gen David Rhys Thomas yn barod, da ni wedi buddsoddi'n barod. Mi oedd gennym ni gynllun gwefru ddoe o flaen y pwyllgor gwaith, a mi oedd yn ddiddorol be gathen ni nôl gyda'r swyddogion, oeddech chi'n gwybod bod gennym ni y fwyaf o unedau gwefru ar yr ynys o ran y poblogaeth na unrhyw awdurdod arall yng Nghymru. Da ni yn cymryd cama breision yn y maes yma. Mae'r adran 2 yn amlwg, da ni'n gwybod yn cyrraedd safona
ansawdd Cymru sydd yn golygu bod o ran costa gwresogi ac yn y blaen. Da ni'n gwybod o ran y paneli solar, a da ni'n gwybod o ran buddsoddiadau yn y gwasanaethau hamdden, yn enwedig yn canolfan hamdden Amlwch. Mae buddsoddiad yn fan'na a be mae'r arbediad carbon mae hwnna'n neud yn aruthrol. Felly, dwi'n meddwl bod Rhys Alun di ymuno fy ni yn y cyfnod cyffroes fel rheolwr ac gai ddiolch iddo fo ac i'r holl adrana sydd wedi coladdu'r gwybodaeth yma i Rhys ac dwi'n gobeithio gallwn ni weld o'r gyllideb hefyd da ni wedi osod yn flaenorol y buddsoddiad da ni'n rhoi i fewn i'r maes. Felly heb dderbyn y gyllideb yn flaenorol fyddwch chi'n hawdd iawn eich derbyn y cynllun, ond da ni hefyd yn rhoi yn arian i fewn i buddsoddi yn hyn hefyd. Felly gai eilio'r cynnig Mr Cadeirydd. Thank you for that, Councillor Llanosmedi. Councillor Richard Griffiths. Thank you, Mr Chair. Diolch i Dafydd, Rhys Thomas a Llynos o fan'na. Mae'r pwnc yma'n agos iawn i galon Dafydd, a mae hynny'n amlwg ers y diwrnod cyntaf nes i ei weld o. Mae'r cyngor ma'n mlingar iawn. Y trip cyntaf ges i mewn cerbyd trydan oedd efo T-Dylan Edwards a fyddwch chi be mi o'n i di synnu a mi o hynna yn 2017. Felly, mi da ni, mae ddrwg i ni, mae'r cwn yn cyfarch, mi dda Colin BSO yma. Dwi yn cefnogi be mae Dafydd i ddeud, mae ni'n pawb i bart i chwarae, enwedig efo coed ac y blaen. A dwi'n falch o ddeud, da ni wedi plannu nifer fawr o coed yn tir allotment yn Amlwch, sydd yn holl bwysig i bawb rannu i bart. Diolch i chi'n am Dafydd. Diolch. Thank you for that, Councillor Griffiths. Does anybody else have any more comments, observations to make on the report? No. Okay. Again, I'd like to propose that we accept that by affirmation, seeing as how nobody has indicated they wish to speak against it. So, have any alternative comments? Are we all in favour of that? Thank you. We now go on to item 12 on the agenda, responding to the local housing challenge, the housing strategy 2022 to 27. And this is a report from the head of housing. I call upon Councillor Alan Mummery to speak on this, please. Bore da, diolch Mr Cadeirydd. Plesar wedi cael cyflwyno'r adroddiad strategaeth tai 2022 hyd at 2027, sydd hefyd yn ymatebiad i'r her dai leol y bore yma. Y strategaeth tai yw gweledigaeth y cyngor ar gyfer sut y gellid gwella tai ar gyfer pobl Ynys Môn dros gyfnod o 5 mlynedd ac mae'n cynnwys y blaenoriaethau ar gyfer cyflawni hynny, dan 6 o benawdau allweddol ar gyfer y strategaeth, gyda'r nod strategol i sicrhau fod gan bobl Ynys Môn le y gallant alw'n gartref wedi gymwyso a'i cefnogi i gyfrannu tuag at ei cymuned leol. O ddarllen yr adroddiad, fel rwy'n siŵr eich bod i gyd wedi gwneud, rydym yn ymateb yn ymelaethu ar bob un o'r 6 thema, drwy ateb y 3 cwestiwn allweddol: pam fod hyn yn bwysig? Beth ydym am ei wneud? A sut ydym ni am ei wneud o? Fel nes i adrodd yn y pwyllgor gwaith ar y 14 o Chwefror, mae amryw, os nad yr heliw o'r argymellion, yn barod yn weithredol ac hefyd yn weledol, ledled yr ynys, ac nid wish to do ydyn nhw, ond work in progress. Ac rwy'n hyderus a ffyddiog fod na ychwanegiadau arfaethedig ar y gorwel, un di cael ei gyrbwyll bore yma gan un o'r cynghorwyr, cyn trosglwyddo i'r swyddogion am eu sylwadau, os ydyn nhw eisiau gwneud sylwadau ychwanegol ac i ateb unrhyw gwestiynau, gai gymryd y cyfle i ddiolch iddynt am ddarparu yr adroddiad, ac hefyd i holl staff yr adran am y modd y maent nid yn unig wedi cynnal y gwasanaeth dros y 2 flynedd anodd olaf, ond wedi parhau ar gwaith o ymateb mor bositif i'r her dai lleol, heb angen wneud ddim defnydd o'r gair adfer, ond yn hytrach gweithredu ar y geiriau ail-addasu
ac ymdopi. Diolch i chi gyd fel staff, yn enwedig felly i'r pennaeth Ned Michael am yng nghadw yn y lŵp fel petai am yr holl ddatblygiadau. Gyda hynna, mi ydw i'n fwy na hapus i fod yn cynnig i'r Cyngor Sir fod yn derbyn yr argymhellion a nodwyd yn yr adroddiad. Thank you for that, Councillor Mumry, for proposing that. I call upon the leader. Diolch Mr Cadeirydd a diolch i'r Deulu Portfolio am gynnig yr adroddiad ac i bawb am eu cyfraniadau. Mae hon yn strategaeth da, achos da ni wedi galw hi'r her dau leol, achos da ni'n cydnabod bod yna her dau leol, a bod ni eisiau mynd ar ymafal ar broblem. Pan oedden ni allan yn ymgynghori ar hon yn ddiddorol, oedden ni yn y fforwm Cyngor Tref a Chymuned, a gai jyst deud pa mor ganmoladwy oedd yr adborth yn dod gen y cynghorwyr Tref a Chymuned, ac oedden nhw yn gweld yr ffordd mae'r gwasanaeth tai wedi bod wrthi yn dda ac yn deud bod nhw'n gweld y Cyngor Sir wedi symud ymlaen gymaint yn y broses yma. Ac oedd hynna'n neis achos o hynny'n dod yn ôl gen y bobl sydd yn cynrychioli y cymunedau yna yn lleol. Mae'r strategaeth dau yma yn amlwg yn uchelgeisiol ond eto efo'r bwriad o ddilifro ac fel y dofalun mae yna gyfeiriad at un safle wedi bod wan, dim jyst geiriau ydy'r ymweinyddiaeth yma, ond wneud. A da ni wedi bod yn wneud yn ystod y cyfnod a mae'r strategaeth dau yma fel y Alun dim addasu di hwn a symud ymlaen wan i barhau i wneud, a mae'n bleser gyda i bod yn eilio yr cynnig yma a gai y tegu'r diolchiadau mae'r staff yn y tîm yma wedi bod wrthi. Yn ystod y cyfnod Covid, yn llenwi siwffoedd banciau bwyd ac wedyn yn symud sydd ymlaen i fod yn ymgynghoriad o'r strategaeth dau ato ni. Felly maen nhw wedi addasu i ymatab i'r her i hynna'n hefyd. Felly gyda hynna eiria hapus i eilio'r cynnig. Thank you for that, Councillor Ynys Môn. Councillor Gary Pritchard. Diolch Cadeirydd. Dim ond sylw sydd gen i. Nes i wneud y sylw yma yn ystod y pwyllgor craffu corfforaethol, ond dwi'n meddwl bod o'n heiddi ac yn werth i ailadrodd yma yn y cyngor llawn. Prin 9 mis dwi wedi bod yn gynghorydd, wedi cael y fraint ennill yr is-etholiad llynedd, ond yn y cyfnod byr yna, mae wedi'n syni fi na dyda ni ddim yn clodfori gymaint ar yn hadran tai ni. Mae gwaith rhagorol, mae swyddog fel y swyddog tai gwag yn ei wneud yr niferoedd o dai sydd wedi dod nôl i berchnogaeth y cyngor cyn dai cyngor, y nifer o dai sy'n cael eu hadeiladu o dan y gwahanol ffurf o sicrhau bod yn pobl ifanc lleol ni'n gallu cael tai yn eu cymunedau. Y math o bethau da ni gyd yn mynd i fod yn sefyll arno fo, platfform da ni gyd yn mynd i fod yn sefyll arno fo, heb wir glodfori'r ffaith bod hyn yn digwydd eisoes, a dwi'n meddwl bod digon yn cael ei wneud ohono fo. Fel dwi'n dweud, o'n i wedi gwneud y sylw yn y pwyllgor craffu corfforaethol, ond dwi'n credu bod o'n heiddi cael ei wneud yma yn y cyngor llawn hefyd. Diolch. Thank you for that, Councillor Pritchard. Councillor John Arwell Roberts. Diolch Mr Cadeirydd. Jyst i nodyn sydyn i llongyfarch yr adran. Maen nhw wedi bod yn llwyddiannus ac gobeithio bod nhw'n cario ymlaen y ffordd maen nhw'n mynd unwaith eto dros bobl Ynys Môn. Diolch yn fawr. Thank you for that. Councillor Marion Jones. Diolch yn fawr iawn am yr adroddiad. Da ni yn llongyfarch yr adran a'r Deulu Portfolio a swyddogion am y gwaith sydd wedi cael ei wneud yn barod ac yn cytuno bod yna ddim digon o glodfori ohono fo. Mae strategaeth yma efo potensial i'r dyfodol ac dwi'n gobeithio fydd y cartrefi iawn yn cael ei hadeiladu yn y llefydd iawn ac mae hynny wedi digwydd yn ddiweddar ac gobeithio gallwn ni ddal ymlaen efo'r egwyddor hynny. Diolch. Thank you for that, Councillor Marion Jones. Has anybody else got any comments, observations they'd like to make? No? Nobody's indicated that they're opposing this in any way. So again, I suggest that if you're in agreement that we propose by affirmation that we accept this report rather than go ask everyone individually. Yes? You're all in favour of that? Okay, thank you.
Item 12 carried. We now go on to item 13, the Renting Homes Fees, etc. Wales Act 2019 implementation arrangements. And I call upon Councillor Richard Dew. Diolch, Mr Cadeirydd. Adroddiad ydy hon sydd yn delio gyda trefniadau gweithredu deddf rhentu cartrefi. Adroddiad technegol ydy hi, ac cyn rhoi'r argymelliad os fydd yna unrhyw gwestiynau, mae swyddog Tristan Owen yma i'w hatab. Diolch. Diolch, a na i eilio y cynnig, mae hwn wedi mynd drwy y pwyllgor gwaith ac yn cyrraedd y Cyngor Sir, a mae yn batrwm ar draws Cymru gyfan bob awdurdod yn dilyn y drefn yma, felly hapus i eilio'r cynnig. Diolch. Thank you for that, Councillor Llanos Medi. Anybody else got any comments, observations they'd like to make? No? Okay, then, as previously, then I propose that we accept this report by affirmation rather than the individual vote, unless anyone indicates otherwise. No? Okay, all good. Thank you for that. Item 14, the review report on the Joint Local Development Plan. And this is a report from the Head of Regulation Economic Development. I call upon Councillor Richard Dew. Diolch, Mr Cadeirydd. Fel ydych chi'n gweld o'r adroddiad, gofynnir am gytundeb y cyngor i gyhoeddi'r adroddiad adolygu a'i gyflwyno i Llywodraeth Cymru mwyn galluogi symud ymlaen gyda broses o baratoi cynllun datblygu lleol diwygiedig. Mabwysiadwyd y cynllun presennol yn 2017 ac yn unol â deddfwriaeth, mae'n ofynnol fod y cynllun yn cael ei adolygu bob 4 blynedd yn dilyn ei fabwysiadu. Mae'r gofyniad i baratoi a derbyn cymeradwyaeth o'r adroddiad adolygu yn gam statudol yn y broses o baratoi cynllun diwygiedig. Pwysleisir fod yr adroddiad adolygu wedi bod yn destun cyfnod yn gynghori cyhoeddus ac wedi bod ger bron y Pwyllgor Polisi Cynllunio ar y cyd. Pwrpas yr adroddiad adolygu yw edrych ar yr holl dystiolaeth sydd yn berthnasol i'r cynllun datblygu lleol a dod i gasgliad ynglŷn â'r math o adolygiad bydd yn cael ei ddilyn. Pwysleisir nad pwrpas yr adroddiad adolygu yw manylu ar unrhyw newidiadau a bydd yn cael ei gwneud i'r cynllun. Nawr, na i drosglwyddo i Rebecca Jones, rheolwr polisi cynllunio, mwyn i rhoi trosolwg pellach, os di hynny'n iawn. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Fel sydd wedi nodi eisoes, cyn cychwyn ar y broses o paratoi cynllun datblygu lleol diwygiedig, mae rhaid adolygu'r cynllun presennol a paratoi adroddiad adolygu. Mae'n ofyn statudol i gyngor llawn i gytuno i gyhoeddi'r adroddiad adolygu mwyn ei gyflwyno i Lywodraeth Cymru cyn y gellir cychwyn ar y broses o baratoi cynllun diwygiedig. Pwrpas yr adroddiad adolygu ydy i edrych ar holl dystiolaeth sydd yn berthnasol i'r cynllun datblygu lleol ar y cyd a dod i gasgliad ynglŷn â'r math o adolygiad fydd yn cael ei ddilyn. Gall hyn fod yn adolygiad ffurf llawn sydd yn gyfystyr â pharatoi cynllun newydd, neu adolygiad ffurf fer sydd yn gyfystyr ag addasu rhannau penodol o'r cynllun cyfredol. Pwysleisir eto nad diben yr adroddiad adolygu yw manylu ar unrhyw newidiadau bydd yn cael ei wneud i'r cynllun. Mae'r adroddiad adolygu i weld yn atodiad 1 o'r papura a mae'r tystiolaeth sydd wedi cael ei osod allan yn yr adroddiad adolygu yn tanlinellu'r angen am adolygiad ffurf llawn o'r cynllun. Fel sydd wedi cael ei sôn yn barod, mae'r adroddiad adolygu wedi bod yn destun ymgynghoriad cyhoeddus a mae atodiad 3 yn gosod allan yr holl sylwadau a dderbynwyd ynghyd â ymatebion y gwasanaeth polisi cynllunio ar y cyd i'r sylwadau cafodd ei dderbyn. Derbynwyd 329 o sylwadau gan 48 unigolyn mudiad neu sefydliad. Mi roedd pawb yn cytuno mae gwneud adolygiad llawn oedd y ffordd orau ymlaen, hynny ydy paratoi cynllun diwygiedig. Yn dilyn yr ymgynghoriad cyhoeddus, cyflwynwyd sylwadau a dderbynwyd a hefyd yr adroddiad adolygu terfynol i gyfarfod o'r Pwyllgor Polisi Cynllunio ar y cyd. Penderfyniad y Pwyllgor oedd derbyn newidiadau i'r adroddiad adolygu yn dilyn yr ymgynghoriad cyhoeddus
a cymeradwya'r adroddiad adolygu fel yr adroddiad terfynol yn cael ei gyhoeddi i Lywodraeth Cymru yn dilyn cymeradwyaeth gan Cyngor llawn Sir Ynys Môn a Cyngor Gwynedd. Fel nodwyd eisoes, mae rhaid cyflwyno adroddiad adolygu i Lywodraeth Cymru cyn y gellir cychwyn ar y broses o baratoi cynllun datblygu lleol diwygiedig. Felly, gofynir i chi gytuno i gyhoeddi'r adroddiad adolygu a'i gyflwyno i Lywodraeth Cymru fel gellir cychwyn ar y broses o baratoi cynllun diwygiedig. Diolch yn fawr iawn. Thank you for that, Rebecca. I call upon the leader. Sorry. Gair argymelliad, Mr Cadeirydd. Dwi'n cynnig... Yes, certainly, yeah. Iawn, diolch. Dwi'n cynnig bod y Cyngor Sir yn derbyn yr argymellion a nodwyd yn yr adroddiad. Diolch. Diolch. Thank you for that, Councillor Dew. I call upon the leader now. Ia, ac fel mae'r deulu portfolio, diolch i'r deulu portfolio am y holl gwaith hefyd. Mae'r deulu portfolio wedi dweud y barod na cam ydy hwn, a wedyn mi fydd y trafodaethau yn digwydd, felly mae'n bwysig hefyd bod ni'n derbyn hyn er mwyn i gael dechrau ar y broses, felly gael eilio'r cynnig. Diolch. Thank you for that. Councillor Morridge-Jones, you've indicated you want to speak. Do, Mr Cadeirydd, diolch i chi. Gan i groesawu yr adolygiad o'r cynllun lleol, achos mi ydan ni yn yr wrthblaid wedi bod yn gofyn am yr adolygiad mae'n cael ei symud yn ei blaen. Achos mae hi'n amlwg, tydi'r local plan presennol ddim fit for purpose. Wedyn croesawu bod ni'n cychwyn y broses rwan i sicrhau bod gynnon ni gynllun sydd yn fit for purpose. Diolch. Thank you for that, Councillor Morridge-Jones. Are there any other comments, observations on that report? No, no one's indicating anything. Okay, it's good. Well, can I propose then that if nobody's speaking against it or any council proposals that we accept that by affirmation again? Yes, you all in favour? Lovely, happy days, thank you. Item 16, Local Code of Governance, and this is to receive the report by the Head of Profession HR and Transformation. I call upon Councillor David Rees-Thomas. Mr Cadeirydd, eitem 15. Sorry. Yeah, sorry, the North Wales population needs assessment draft, sorry. Again, to item 15, and to receive a report by the Director of Social Services. I call upon the leader. Ie, diolch. Arwel y pennaeth oedolion sydd yma os oes â gwestiwn heddiw yma gan y cyfarwyddwr gyfarfod efo Llywodraeth. Felly, da ni wedi mynd drwy'r, oedden ni yn pwyllgor sgriptini partneriaethau ac adfywio dy llun, oedden ni yn pwyllgor gwaith ddoe ac aflaen chi'r Cyngor Sir heddiw. Mae hon yn drefn statudol sy'n rhaid i bobl awdurdod yn y Gogledd i gymryd fel rhan o'r deddfwriaeth gwasanaethau cymdeithasol a llesiant. Mae o'n dod o dan y bwrdd pan naw oedden ni'n arfer i alw fo. A mae'r gwaith o ran mynd allan i ymgynghori efo'r holl bartneriad a'r cyhoedd wedi digwydd, a rwan da ni yn cyflwyno'r adroddiad yma. Fel da chi'n gweld yn yr atodiadau, mae yna cyfeiriad at Ynys Môn yn unig, a mi nath y pwyllgor craffu fynd yn fwy fanwl ar y manylion yna, ond i'w argymhelliad nhw oedd i'w argymhelliad pwyllgor gwaith i'w fabwysiadu, a ni'n fel pwyllgor gwaith wedyn yn cynnig i chi. Yr unig beth ni'n licio wneud cyn i mis mynd ymlaen i'r argymhelliad ydy talu gair o ddiolch i'r rhai sydd wedi cyfrannu i'r gwaith yma. Mae'r rhai sydd wedi bod wrthi yn dod ar holl wybodaeth at ei gilydd yn rhai sydd hefyd wedi bod yn defnydd ar gyfwng. Felly, da chi mewn dan y bwrdd iechyd, gwasanaethau cymdeithasol yn hunan, iechyd cyhoeddus Cymru ac yn y blaen, mae hwn wedi bod y waith ar ben delio fo'r argyfwng, a mae'r amseriad yna wedi bod yn hynod o anodd ac anffodus. Ac efo hynny o eiriau gai, felly cynnig bod y Cyngor Sir yn derbyn yr argymhellion a nodwyd yn yr adroddiad. Diolch. Diolch Cadeirydd. Thank you for that, Councillor Llanos-Medi. I call upon the Deputy Leader. Yep, dwi'n hapus i eilio, Mr Cadeirydd, diolch. Thank you for that. Does anybody wish, any comments, observations that you wish to make? No, no one's indicated anything. Okay, so as before then, I propose that we accept this by affirmation. Yeah, all in favour, all happy? Yeah, okay, thank you.
Item 16, the Local Code of Governance. Again, to receive a report by the Head of Profession, HR and Transformation, I call upon Councillor David Rhys-Thomas. Dwi am rhaid chydig o eiriau wedyn ddwy ar swyddogion I mewn. Gethin Morgan dwi'n meddwl fydd yn adrodd ar hwn. Mwyn arddangos llywodraethu da, rhaid i'r awdurdod ddangos I fod yn gydymffurfio ac egwyddorio'n craidd a categol sydd yn Framework for Delivering Good Governance in the Local Government, CIPFA, Solar 2016. Mae'r datganiad yma wedi baratoi yn unol ar yr egwyddorion hynna. Ar ôl chydig eiriau ddoi ar swyddog I fewn yn ôl i'r cadeirydd, diolch. Mr. Chair, I'm not aware that Gethin is here. As officers, we didn't really have anything further to extend to Councillor David Thomas's statement. Gobeithio bod hynna'n okay. Thank you for that. So, Councillor Thomas, you proposed the report, yes? Yes, we can. Okay, now call upon the leader. Diolch, gai eilio'r cynnig a dwi'n meddwl pan ydych chi'n edrych drwy'r adroddiad yma, pan ydych chi'n gweld beth yw'r egwyddorion o cod llywodraethu corfforaethol, dwi'n meddwl bod ni wedi bod yn ymwyn yn y fodd yma yn barod a mae'n bwysig iawn bod y weinyddiaeth nesaf yn cadw at y cod llywodraethu yma hefyd. Felly mae'n bwysig bod ni'n rhoi hwn I le fel proses cadarn, felly eilio'r cynnig, diolch. Dros y cynnig unwaith eto, bod y cynnig yn derbyn yr argymellion anodwyd yn yr adroddiad. Diolch yn fawr chi. Dwi'n eilio, Gadeirydd. Yes, thank you. Are there any further comments, observations on this? No, everyone's comfortable. So again, as before, I propose that we accept this by affirmation unless anyone indicates otherwise. Yeah, all in favour? Okay, thank you. Before we go on to item 17 now, the pay policy statement, it's my understanding that all officers will be leaving the meeting and it will just be the county councillors. Yeah. Diolch yn fawr iawn, Mr. Cadeirydd, a diolch yn fawr iawn chi am heddiw. Thank you for that. We just have confirmation that everyone's left. That shouldn't be here. Okay. And this is to receive a report from the Head of Profession HR Transformation. Again, I call upon Councillor David Rhys-Thomas. Okay, wel, dyma'r eitem ola, a dwi'n ymwybodol bod pobl yn dechrau fflagio dwi'n bach rwan, efallai, ac hefyd mewn amser cinio. Ond mae hwn yn adroddiad statudol, yn bwysig iawn ac yn ymwneud â cyflog. Mae adran 38 o ddeddf lleoliaeth 2010 yn gofyn i'r awdurdodau lleol yn Lloegr a Chymru cynhyrchu a gyhoeddi datganiad polisi tâl ar gyfer bob blwyddyn ariannol. Pwrpas y darparu trolwyr mewn perthynas â dull y cyngor o bennu tâl trwy nodi dulliau ar gyfer penderfynu cyflogau lefel cydnabyddiaeth ariannol a roddir I brif swyddog a lefel târ gweithwyr ar y gyflog isaf. Ers Rhagfyr 2015, mae'r cyngor wedi gweithredu strwythur tâl graddfeydd single status single yn seiliedig ar garfeydd cyflog yr NJC a drafodwyd yn genedlaethol. Mae'r cynnig codiad cyflog o 1.75% o 1.421 nodi'r dyddiad yna ar gyfer staff NJC wedi cael ei gytuno yn mis Chwefror 2022 a bydd yn cael ei dalu I staff efo ôl dal o fis Mawrth 2022. Mae cyflog isio cyfredol sef 9.79 ceiniog yr awr yn uwch na cyflog byw cenedlaethol o 9.50 ceiniog yr awr ar yr gyntaf bedwar 2022. So'r argymellion ydy fod y cyngor yn cymeradwyo datganiad polisi cyflog sydd yn nghlwm ar y droddiad hwn. Fel datganiad polisi tâl ar gyfer 2022-2023. Gyda darpariaeth I ddiwygio'r adroddiad gyda ffigurau cyflog terfynol os cynigir a chytunir ar darfaniad cyflog yn ystod y tymor y datganiad. Diolch.
Thank you for that, Councillor Thomas. Call upon the leader. Ie, gai eilio'r gynnig, Cadeirydd, diolch. Thank you. Anybody got any observations, comments they wish to make on that? Councillor John Arwell Roberts. Yeah, Mr Cadeirydd, gai ofyn, roedd eitem yma'n cyfrinachol? Na. Nag oedd? Yes. Sorry. Da ni'n dal i recordio, ydy o'n cael ei gwed alledu? Ynddi. Oce, iawn. Dwi'n mynd as bod o'n gyfrinachol, os neb wedi trafod hynna. O na, wel na, mae'r swyddogion di gadael cyfarfod. Dyna pam oedden nhw'n gadael dyn nhw, ie. Ie, ond da ni di trafod yn cael ei gwed alledu i pobl yn Ynys Môn. Roedd o'n ddim yn cyfrinachol iddyn nhw ta. Na, dwi'n credu bod o'n ati. Ar ei cwestiwn? No. Sorry, Mr Cadeirydd, gai dod i fewn, please? Sorry, dwi dal yma fel y reolwr adnoddau dynol, sef Caroline Williams. Just i cadarnhau bod cyflogau ni'n cyhoeddus. Ie. Diolch. Sut sy'n ni cael at y penderfyniad? Weithiau ddim, felly. O no. Diolch. Okay, thank you for clarifying that. Understandably, there's a bit of a grey area there on perceptions with it being paid, but yeah, okay. So anybody got any comments, observations on that to make? No. So as in before, for this last item, again, I propose that we put this, that it's accepted by affirmation, again, unless anybody indicates otherwise. Yeah, all in favour? Okay. Yeah, so that's accepted. Well, thank you, everybody. And hopefully we'll all meet up soon. And take care and good luck in the elections if you're going for it. And on that, I declare this meeting over. Thank you. Bye-bye. Thank you. Diolch pawb. Pob lwc. Diolch yn fawr iawn i bawb. Wel, bron i bawb.